anih anŏk ƀing ta, anih dŏ ƀing ta, ta prăp rơmet, ta nao hơdră tơlơi pơjơnum. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Ñu jing Yang hơdip nanao hlŏng lar, Ñu jing Yang pŏk tơlơi khăp, pŏk tơlơi pap prŏng, Ñu hmâo wai lăng pơgang djru ƀing ta, biă mă sa rơkơm hlâo rơgao. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing ta, ơi Mơsen wơ̆t kơ sang anŏ ñu. Guah anai ƀuh ƀô̆ mơta jơnum hrŏm hơbĭt hăng abih bang phung pơdjru đaŏ ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing ngă bruă ƀing tha sang yang sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing ngă bruă amăng klâo boh plơi ƀing ta, ƀing tha sang yang, đah kơmơi đah rơkơi, wơ̆t kơ tơpul git gai hlăk ai čơđai hlăk krah, ƀing tha hrăl đah kơmơi đah rơkơi. Kơkuh kơ abih bang phung pơdjru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi pơpŭ adoh mrô sa. ăt dơ̆ng ƀing ta kiăng kơ pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta răk tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jing hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua hăng ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi Pô dŏ amăng adai adih. Gơmơi rơkâo Ih pap brơi tơlơi soh gơmơi đa. Gơmơi jing mơnuih dŏ amăng tơnah anai, hmâo bưp lŏm ta tơlơi truh. Mơ̆ng yang sat, mơ̆ng măt kơman, laih anŭn mơ̆ng angin, mơ̆ng hơjan, pơiă, tơlơi hơdip rĭm hrơi, gơmơi ngă pơrơngot kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi. Kơnang drah Yêsu djai pơkăl lŏm lui hĭ gơmơi. Yua gơmơi ngă pơrơngot kơ Ih. Kơnang drah Ih sut đĭ abih. Laih anŭn pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih mơguah anai kơ rĭm čô ƀing ană bă Ih. Gơmơi thâo Ih jing Ơi Adai hmâo trŭn lăm tơnah anai jing sa čô mơnuih. Pơyơr Ñu pô mơnơ̆ng ngă yang song mă pơklaih ƀing gơmơi yang sat. Hlơi pô đaŏ Yêsu anŭn mă tŭ tơlơi pơklaih, mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơmơi bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Ih ƀu thâo pơkă ôh tơlơi khăp Ih. Gơmơi ƀu thâo djŭ yap ôh tơlơi pap Ih. Ñu dlăm hloh ia sĭ dlăm. Dlông hloh ataih, adai ataih. Rơngit ataih. Ih hmâo djă kơ̆ng rơ̆ng pioh wai lăng pơgang gơmơi amăng rĭm hrơi. Yang sat nanao nao plư ƀing gơmơi kiăng kơ gơmơi lui tơlơi pơjơnum. Yang sat nanao nao plư ƀing gơmơi kiăng kơ gơmơi lui đaŏ. Yang sat plư gơmơi nanao nao kiăng kơ gơmơi tah tai. Yang sat lu ngă hơdră kiăng kơ ƀing gơmơi ƀu hmâo kơkuh pơpŭ Ih ôh. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, Ih pha brơi Yang Hiam Ih trŭn rai dŏ hrŏm tar ƀar lŏn tơnah pơpă hmâo dua čô hmâo tơlơi pơgop ƀơi anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Amăng sang anŏ, hmâo rơkơi, hmâo bơnai, amĭ ama, ană bă. Ñu iâu laĭ mơguah, iâu laĭ klăm, iâu laĭ ia hơdơ̆ng. Ih hmư̆ kơ ñu, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Ih djă kơ̆ng, Ih wai lăng, Ih pơgang kơ ñu. Truh hrơi năm anai, tơm brơi ƀing ayŏng adơi prăp met, ană khul pul adoh gong brŏ. Prăp met drơi jăn tơlơi pơmĭn pran jua kiăng rai kơkuh pơpŭ guah anai. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo pơtrŭt, hmâo djru, Ih hmâo pha brơi tơ̆ng krah ƀing đaŏ Ih. Suaih pral dưi truh rai. Ruă duăm dŏ pơ sang kơnang Ih. Ơ Khua Yang, Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi kơkuh, lăp gơmơi adoh bơni. Gah rơngiao kơ Ih ƀu hmâo tah. Yang mă lăp gơmơi đaŏ lăp pŭ. Bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo pha brơi mơguah anai. Rơ̆n, ia hơjan hling, ia hơjan ƀiă, kiăng lông lăng tơlơi đaŏ gơmơi tong ten Ih tơpă. Bơni Ih. Ră anai gơmơi dơ̆ng nao jơnum, gơmơi kơkuh pơpŭ, gơmơi kiăng adoh bơni kơ Ih. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih, kơ abih bang hlơi pô hmâo tơlơi đaŏ. Yang Hiam Ih jing khua tơlơi hơdip gơmơi. Tơdah hmâo yang sat dŏ amăng pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi, rơkâo kwưh kơ tơlơi dưi mơyang, apui Yang Hiam čuh yang sat anŭn puh đuaĭ ñu. Kiăng kơ amăng gơmơi jơnum anai ƀu hmâo yang sat tơlơi prŭng prăng gơmơi ôh Khua Yang. Tơdah hlơi hmâo tơlơi djŏm dŏm ruă, Ih pha brơi tơlơi mơyang, Ih pơhlao brơi mơtam kiăng kơ gơmơi dưi jơnum kơkuh pơpŭ Ih rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng, Ih pha brơi tơlơi thâo ñu, tơlơi rơgơi ñu, rŏk tui hơdră hmâo laĭ, mă hơdră hmâo khul pô adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơtô blang, hmâo tơlơi ngă ƀơ̆ng gŏm ten, rơkâo Ih tuh lŏn hiam rĭm hơdră anai, djơ̆ tui hơdră tơlơi kiăng, anăn Ih kiăng hing ang hơdră gơmơi anai. Gơmơi bơni Ih iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Phung sang Adai ƀing ta dŏ be̱r. Mông anai jing tŏ tui hơdră hmâo tơpul khul tơlơi adoh tŏng krah ƀing hlăk ai, hlăk krah kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 107. Hơnoh ia rơgoh anŭn jing drah Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist hmâo ƀlĕ ƀơi kyâo bơrơkal kiăng kơ rao rơgoh tơlơi soh ană mơnuih ană ƀing ta. Mông anai ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt hăng ană bă ƀing ta dơ̆ng čơđai anet, čơđai prŏng, kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Kâo kơ neh neh ƀing ta čơđai anet, čơđai prŏng, ta prăp met laih ta đĭ rai kơ anăp anai. Tơlơi adoh kơ ƀing ta mrô 274, jing tơlơi adoh kơ ană triu anet. Amăng tơlơi adoh ƀing čơđai ƀing ta. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ čơđai anet, čơđai prŏng, ta đĭ rai hmar. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k gah klon hră adoh ƀing ta mrô 20 ƀing ta đŏk, Plih Nao Rai. Bơnah 297 amăng hră tơlơi adoh ƀing ta. Mrô 20, akŏ ñu tơlơi pơtă pơtăn kơ phung ƀing djru. Kơ sa jơlan ƀing ta, sa jơlan. Giŏng anŭn 11 čô ƀing ding kơna nao pơ Galilê, truh pơ čư̆ Yêsu hmâo pơtăn kơ gơñu hlâo. Tơ gơñu ƀuh Yêsu, gơñu ƀon kơkuh kơ Ñu, samơ̆ hmâo đơđa dŏ dơ̆ng. Yêsu rai hăng laĭ kơ gơñu: Abih tơlơi dưi amăng adai hăng ƀơi lŏn tơnah hmâo jao laih kơ Kâo. Tui anŭn nao bĕ, laih anŭn pơjing kơ abih mơnuih mơnam jing hĭ ding kơna Kâo. Ngă ƀaptem gơñu hăng anăn Ama, Ană laih anŭn Yang Bơngăt Hiam. Pơhrăm gơñu tui gưt abih tơlơi Kâo hmâo pơtă kơ ƀing gih, brơi gih thâo, Kâo ăt dŏ hăng ƀing gih tơl đŭt lŏn tơnah. Yêsu pơhiăp kơ gơñu dơ̆ng: Anai jing tơlơi arăng hmâo čih: Yang Krist khŏm tŭ tơlơi ruă nuă, yua anŭn tơl jing tơl klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Hăng anăn Ñu arăng či pơtô amăng abih bang čar kơ tơlơi kơhma̱l tơlơi soh hăng tơlơi pap brơi tơlơi soh, čơdơ̆ng mơ̆ng Yêrusalem. Ƀing gih či jing mơnuih ngă gơ̆ng jơlan kơ tơlơi anŭn. Kâo či brơi kơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo hmâo ƀuăn laih. Samơ̆ kŏn kơ ƀing gih, brơi kơ ƀing gih dŏ tơguan amăng plơi anai, tơl gih tŭ mă tơlơi mơyang mơ̆ng Ơi Adai. Tơdang ƀing gơñu dŏ pơjơnum, gơñu tơña kơ Yêsu: Ơ Khua, Ih či pơdơ̆ng glaĭ dêh čar pơtao Israel hlăk anai mơ̆? Yêsu laĭ glaĭ: Hrơi, mông hăng bơyan Ama Kâo hmâo dưm laih tui hăng tơlơi dưi Ñu, ƀing gih ƀu dưi thâo ôh. Samơ̆ tơdah Yang Bơngăt Hiam trŭn ƀơi ƀing gih, gih či tŭ mă tơlơi dưi mơyang. Laih anŭn pơhaih Kâo amăng plơi Yêrusalem, amăng abih tring Yuđa, tring Samari, truh pơ abih lŏn tơnah. Giŏng kơ gơñu laĭ abih tơlơi anŭn, Ñu đĭ glaĭ pơ adai. Tơdang ƀing gơñu dŏ lăng đĭ, hmâo sa ƀut hiăng rai gom hĭ Yêsu, laih anŭn gơñu ƀu thâo ƀuh Ñu dơ̆ng ôh. Kâo đŏm hơnưh khŏm pơtô kơ ƀing mơnuih Grek, wơ̆t ƀing mơnuih glai, kơ ƀing mơnuih thâo Thái, laih anŭn ƀing mlŭk mgu kar kaĭ mơ̆n. Tui anŭn, kâo ăt hur har kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ ƀing gih mơ̆n, ơ adơi ayŏng dŏ amăng plơi Rôm. Yua kơ kâo ƀu mlâo ôh kơ tơlơi phrâo hiam, yua kơ ñu jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dưi pơklaih rĭm čô hlơi pô đaŏ, blung hlâo ană Yuđa, laih anŭn truh kơ abih ƀing mơnuih tuai mơ̆n. Ƀing ta bơni Ơi Adai, ta đŏk plih nao rai tui anai. Mông anai ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Kơ tơlơi pơyơr tơlơi bơni Ơi Adai hmâo djru ƀing ta sa hrơi kơm. Amăng tơlơi ta wih wang mă bruă kơnuă, mông anai ƀing ta kiăng kơ pơyơr tơlơi bơni Ơi Adai. Kâo pă čô ayŏng adơi ƀing ta mă tơlơi pơyơr, kâo kơ Ama Bưk, ơi Đưnh, laih ơi Thuin, laih dơ̆ng Ama Ngọc. Ƀing ta lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 228. Pơyơr abih bang kơ Ñu. Ƀing ta sa pran jua amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ, rơkâo kơ ơi Anh đĭ rai pioh mông pơyơr gơnam kơ Ơi Adai amăng mơguah anai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Bơni kơ Ih, tơlơi khăp prŏng prin Ih pô wai lăng dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Ama hơi, mơguah anai, abih bang ƀing ană bă Ih, nao ƀơi anăp Ih, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Tŏ tui dơ̆ng mơguah anai, Ih pô pha brơi kơ abih bang rĭm čô, kơ ƀing ană bă Ih dưi wih wang mă bruă phara phara. Đơđa čih bruă mă hmua, đơđa pơgrô hla rơ̆k sơ̆k, đơđa bruă arăng čang gơ̆p, đơđa ngă công nhân cao su. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm anai. Ơ Khua Yang, amăng abih bang dram gơnam kơ ñu thâo Ih pô hrih pơjing rai, ñu thâo Ih pô pha brơi kơ ñu nao ƀơi anăp Ih, laih anŭn pơyơr gơnam ƀơi anăp Ih. Ơ Khua Yang, đơđa pơyơr tui hăng pran jua kơ ñu hmâo pơmĭn laih. Đơđa pơyơr amăng sa črăn amăng pluh. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang rĭm čô, ơ Ama, kiăng kơ gơmơi thâo bơni kơ Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Ama ah. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih, Ih laĭ anăm brơi gơmơi pơkom ôh dram gơnam lŏn tơnah anai. Brơi thâo ƀơ̆ng, ngua thâo reh, laih dơ̆ng mơnuih thâo klĕ mă. Ih kiăng rĭm čô gơmơi pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Pơ anŭn yơh brơi ƀu thâo ƀơ̆ng ôh, ngua ƀu thâo reh ôh, mơnuih kŏn thâo klĕ mă lơi. Dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai či thâo răm, thâo rơngiă, thâo luč, thâo abih, samơ̆ brơi gơmơi pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Pơ anŭn či dŏ nanao hlŏng lar. Ơ Khua Yang, kơ abih bang ƀing ană bă Ih thâo krăn amăng dram gơnam lŏn tơnah anai thâo răm rơngiă, samơ̆ kơ ñu bơni hơơč Ih, pơkom pioh dram gơnam amăng adai adih, Ama ơi. Rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing gơñu bĕ. Ơ Khua Yang, laih dơ̆ng ăt Ih kar kaĭ mơ̆n, rơkâo kơ Ih pô djru mơ̆n kơ abih bang ƀing ană bă Ih, đơđa pơyơr ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp kơ ñu nao ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, đơđa pơyơr hrơi mông kơ ñu mă bruă kơ Ih, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang kar kaĭ mơ̆n, Ama hơi. Mông anai kâo jao đĭ dram gơnam kơ ƀing ană bă Ih ƀơi tơngan hiam, mơyang hiam klă Ih, kiăng Ih pô yua dram gơnam anai, laih djru kơ abih bang ƀing tha sang yang, kiăng kơ yua gơnam, kiăng kơ djơ̆ tui Ih kiăng, kiăng kơ ngă pơư ang anăn Ih, kiăng kơ anăn Ih dưi hing hang, ơ Ama. Mông anai kâo jao đĭ gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih, kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai jing mông ta kiăng kơ pioh mông iâu laĭ pơkơala. Hmâo sa pŏk hră ñu čih đĭ kiăng kơ ta iâu laĭ, anŭn jing amĭ, tức là ama Chu, ama Chu ñu čih đĭ, amĭ ñu hmâo tơlơi ruă, hmâo tơlơi pring dua. Tơlơi ruă anŭn jing tơlơi ruă thần kinh tọa, lĕ huyết áp. Tui ñu rơkâo čih mơ̆ng anai čang ta djru ƀing nai ia jrao, kiăng kơ pơkra tơlơi ruă amĭ ñu. Djơ̆ tui hăng hơdră jơlan Ơi Adai. Kơnơ̆ng sa pŏk hră anai čih đĭ, laih hmâo pô, hmâo prĕ prăp amăng tơlơi iâu laĭ. Rơkâo đĭ rai pơ anih anai, iâu laĭ tui hăng pô pơđah đĭ anai, wơ̆t kơ lu bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta dơ̆ng. Kâo kơ ơi khư. Ƀing ta pơgŏh hrŏm hơbĭt, ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Tơlơi dưi mơyang Ih dŏ lăng hăng ƀuh abih bang kơ gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Bơni hơơč Ih biă mă tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, khăp kơ gơmơi, pap brơi kơ gơmơi. Gơmơi jing mơnuih soh, jing mơnuih sat, samơ̆ Ih khăp kơ gơmơi, Ih pap kơ gơmơi, tơl Ih pơsăn tơlơi pơjăn Ih djai hĭ ƀơi kơyâo bơrkal. Ơ Ama ah, tui anŭn yơh mông anai kâo rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ. Ih yap gơmơi jing ană bă Ih, bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Mông anai jing kâo rĭm čô gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai, Ama, đĭ tơ̆ng kŏ dŏ pơ anăp iâu laĭ, pơala brơi sang Ơi Adai Ih hmâo pơit đĭ. Ơ Ama, blung hlâo rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap Ih pap brơi kâo. Laih anŭn pap brơi mơ̆n sang anŏ kâo, abih bang kâo gơmơi hơdip amăng tơnah anai. Ơ Ama ah, ngă pơrơngot anăn Ih, kơnang tơlơi pap Ih pơpap brơi. Ră anai ơ Ama ah, kâo iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai. Ơ Ama ah, blung hlâo, Ama ah jing ding kơna Ih, Ih yua laih lŏn tơnah anai jing ơ Ama ah, Ih mă tŭ kâo rĭm čô gơmơi mơ̆ng lŏn tơnah. Gơmơi đaŏ kơ Ih jing ƀing mă bruă kơ Ih, blung hlâo djru ding kơna Ih. Dŏ amăng čar Việt Nam gơmơi jing amăng sang Ơi Adai, mơ̆ng Tổng Liên Hội. Ơ Ama, 28 čô, laih anŭn 22 čô jing ƀing hrŏm hơbĭt mă bruă. Laih anŭn tơjuh čô, laih anŭn nanao dŏ hrŏm hơbĭt mă bruă amăng sang Ơi Adai glông. Kơnang tơlơi khăp Ih, pha brơi tơlơi mơyun hiam, pha gơñu hmâo tơlơi rơgơi, čang kơ gơñu git gai wai lăng amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi. Laih anŭn truh kơ 33 boh tỉnh, ơ Ama ah. Kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru gơñu. Ơ Khua Yang Yêsu ah, djru mơ̆n ding kơna Ih. Boh nik anai dŏ amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Anŭn jing kơ čăm hmâo 70 čô, laih anŭn hrŏm hơbĭt djru mă bruă amăng sang Ơi Adai. Wai lăng amăng sang Ơi Adai. Ơ Ama ah, kơnang tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt ñu. Ih dŭm Ih dăp gơñu. Git gai wai lăng pơtô pơhrăm iâu laĭ brơi kơ ƀing đaŏ Ih. Ih pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo. Hmâo pran kơtang suaih pral. Git bruă ñu ngă mă tŭ, čang kơ ñu ngă ƀiă hăng abih pran jua. Ơ Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n čang krah laih anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Jing hmâo mơ̆n lu ƀing ding kơna Ih. Tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng, jing kơ ƀing wai lăng amăng sang Ơi Adai Ih. Ơ Ama ah, kơnang tơlơi khăp Ih djru gơñu. Dŏ pơ anih pă, laih anŭn čang rơmang Ih djru gơñu. Tong ten, pơtô pơhrăm, anih anŭn čang kơ sang Ơi Adai Ih prŏng tui đĭ tui. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, yua kơ gơñu jing ƀing ding kơna Ih hmâo ruah, čang kơ ñu pơgiŏng hĭ bĕ bruă gơñu. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, đa kơ wai lăng anih ataih, đa wai lăng anih jĕ, đa anih tơnap tap, đa anih rơnŭk rơnua. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn tui hloi Ih dăp dŭm brơi. Khua Yang Yêsu ơi, či čăm hlâo anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi anai, jing hmâo ding kơna Ih. Pô pơtô ơi Misen, hăng ơi Misen. Hrŏm hơbĭt hăng pô djru gơñu dua čô, anŭn Ama Kli An hăng Ama Daniel. Čang rơmang Ih pha brơi gơñu hmâo tơlơi rơgơi thâo. Pơtô pơhrăm iâu laĭ brơi sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Čang kơ prŏng tui đĭ tui anăn Ih jing hing ang. Djru gơñu suaih pral amăng wĭ tơlơi wĭ drơi jăn pran jua suaih pral, ơ Ama, thâo pơmĭn, thâo pơčĕ, thâo pơjing amăng sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, čang rơmang Ih pha brơi tui hăng yang hiam, ơ Ama ah. Ih djru mơ̆n jing kơ hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai, anŭn ƀing tha sang yang. Gơmơi 12 čô, anŭn jing kơ hmâo mơ̆n dua čô đah kơmơi, laih anŭn 10 čô đah rơkơi. Čang rĭm čô gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt mơ̆n, hơget bruă Ih jao kơ gơmơi, čang gơmơi mĭn pơčĕ đĭ bruă sang Ơi Adai Ih. Ih pap brơi. Gơmơi ngă lu bruă laih anŭn ka hiam klă ôh, kơnang tơlơi pap Ih pap brơi Ama ah. Lu amăng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆n ƀing kơ tha sang yang djru bruă amăng 12 boh plei anai. Mơ̆ng plei Brel, plei Jut 1, plei Jut 2, plei Klah, plei Blang 1, Blang 2, Blang 3, plei Kơtŏng. Lu kơ anih gah huyện Ia Grai, gah Tring, Ia Ƀă, Ia Hrung, laih Ia Tô, Ia Pĕč, Ia O, Ia Khai, Ia Kră, laih Ia Čiă. Ơ Ama, nanao gơmơi hơdơr iâu laĭ djru brơi pơ anŭn, anŭn jing anih phrâo. Ƀiă mơnuih đaŏ. Ka thâo hluh, ka ƀuh đah, ka prŏng tui ôh. Samơ̆ ơ Ama, rơkâo iâu laĭ kơ Ih pô djru dŏ hrŏm hơbĭt. Laih anŭn ƀing ding kơna Ih nao hyu pơtô blang, ƀing đuaĭ hyu čang ră ruai pơthâo brơi, čang kơ ñu thâo hluh thâo ƀuh đah tơlơi hơget tơlơi đaŏ jing. Ơ Ama ơi, kơnang Ih jing Ơi Adai, laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ih, ơi Ƀưk, ơi Tuñ, ơi Lina. Čang rơmang Ih dŏ hrŏm djru kơ ñu, laih anŭn pơblang pơtô, laih jing ƀing đaŏ Ih čang kơ hmâo tơlơi prŏng tui đĭ tui kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, mơ̆ng dua, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih pô djru mơ̆n, kơ gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, jing kơ lŏn čar pă, jing kơ hmâo khua git gai. Ơ Ama ah, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih pô djru kơ lŏn čar Việt Nam gơmơi. Ƀing khua kơnuk kơna git gai wai lăng amăng čar Việt Nam. Blung hlâo Ih djru, laih anŭn jing kơ khua thủ tướng, bí thư, chủ tịch, nhà công an, laih anŭn bộ đội. Ơ Khua Yang, čang kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi. Abih bang hơdră akŏ pơjing. Čang kơ pơkra tơlơi juăt hiam klă tơpă hơđơ̆ng. Abih bang bruă ñu ngă čang kơ ngă mơak kơ ƀing đaŏ Ih. Čang kơ ñu hmâo kơsem hăng lăng tui hơduah ƀuh kơ ƀing mơnuih soh sat. Ƀing xì ke, ƀing ma túy, ƀing hối lộ tham nhũng. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, čang kơ lŏn kơnuk kơna khua ama, čang kơ hmâo tơlơi rơgơi thâo, sem, laih anŭn pơkra kơ ƀing sat soh sat. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru kơ lŏn čar Việt Nam gơmơi, čang kơ lŏn čar Việt Nam gơmơi hmâo tơlơi hơdip hiam. Khua Yang, hloh anŭn čang kơ hmâo anăn Ih, ơ Ama ơi. Ih jing Ơi Adai, Ih pơrơđah bĕ, jing ƀơi anăp kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi. Yua kơ čar Việt Nam gơmơi jing kaih đaŏ biă mă. Đaŏ kơ jing kơ rup trah, đaŏ kơ jing kơ Phật, đaŏ kơ laih anŭn rup Bác Hồ, Mác Lênin. Ơ Ama, kơnang tơlơi khăp pap Ih. Samơ̆ gơmơi lăng gah glai, gah asar, ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo biă mă. Samơ̆ yang sat pơbum ƀô̆ mơta. Ƀu thâo hluh kơ ƀuh đah ôh. Ih jing Yêsu Krist Ană Ơi Adai hmâo trŭn rai djai pơ kơyâo bơrkal, hmâo hơdip glaĭ, hmâo đĭ glaĭ. Ih laĭ Ih či trŭn rai dơ̆ng. Čang rơmang Ih pơrơđah brơi kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi čang kơ hmâo tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, ră anai mơ̆ng klâo, kâo rơkâo iâu laĭ djru brơi mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ Ih. Laih anŭn rĭm sang Ơi Adai. Ƀing đaŏ gơmơi hrup hăng hra. Ƀing đaŏ gơmơi hrup hăng apui kơđen. Čang abih bang ƀing đaŏ Ih, čang kơ hơdip, čang kơ hmâo tơlơi tŭ yua ba glaĭ sang Ơi Adai čang kơ prŏng hăng kơjăp. Čang kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, tơlơi hơdip hmâo hiam ngă kơ̆ng jơlan kơ abih bang mơnuih ƀuh. Čang arăng thâo krăn anăn Ih jing dŏ amăng gơmơi, Ih djru dŏ hrŏm hơbĭt bĕ ƀing đaŏ Ih. Ih pap brơi mơ̆n ƀing đaŏ. Đa tơda, tơdu ka thâo hluh ƀuh đaŏ ôh. Tơ khăp tơlơi ñim ƀơ̆ng, tơ khăp tơlơi wăn ƀai, đuaĭ tui ma túy xì ke. Pơnik ñu ƀing hlăk ai mơ̆ tơdăm. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Amăng bah lĕ đaŏ, samơ̆ pran jua dŏ ataih biă mă. Ơ Ama, gơmơi ƀu thâo ngă ôh mơnuih dŏ mơnuih gơmơi. Rơkâo kơ ling jang Yang Bơngăt Hiam Ih. Laih mă bruă bĕ pran jua ƀing đaŏ Ih. Hơget gơmơi mă, gơmơi hmâo ƀuăn laih hlâo gơmơi tŭ ƀaptem. Laih anŭn, ơ Khua Yang, čang gơmơi hơdơr glaĭ tơlơi anŭn. Ơ Ama. Djai hrŏm hơbĭt hăng Ih. Hơdip hrŏm hơbĭt hăng Ih. Laih anŭn mŭt hơbĭt hăng Ih. Abih tơlơi hơdip gơmơi. Samơ̆ ơ Ama, ƀing đaŏ ka anăm ngă tui ôh, kâo rơkâo tơlơi pap Ih pô pap brơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n ƀing đaŏ. Pơnik đa hmâo tơlơi ruă duăm. Kâo rơkâo kơ tơlơi pap Ih, laih anŭn pap brơi mơ̆n. Đa ruă duăm yua kơ tơlơi soh glaĭ. Ngă pơrơngot anăn Ih. Ơ Ama, kơnang tơlơi pap Ih pô pap brơi. Samơ̆ mơ̆ng anai ơ Ama ah, hmâo sa čô, hmâo Ih đĭ hră, čang kơ djru iâu laĭ brơi sang anŏ ñu, anŭn Ama Ču. Ih đĭ, klih yua, amĭ ñu hmâo tơlơi ruă thần kinh tọa, huyết áp cao. Ơ Khua Yang, ñu čang rơmang, Ih djru kơ amĭ ñu, dưi hmâo tơlơi pơklaih. Blung hlâo, nao khăm, nao ba sang ia jrao, čang rơmang Ih pha brơi. Anai ia jrao hmâo tơlơi rơgơi thâo sem ƀuh hăng tơlơi ruă. Čang kơ dưi pơgrao brơi dưi klaih. Anŭn jing kơ amĭ Ama Ču, amĭ ñu hmâo tơlơi ruă, anŭn plơi Breng Dua. Amăng plơi Breng Dua mơ̆n hmâo mơ̆n jing kơ ơi Luyên ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n. mơ̆ng sui. Ơ Ama ah, ka tui suaih ôh, ka rai thâo jơnum ôh. Ơ Ama, Ih jing Ơi Adai, jing Yang. Gơmơi rơkâo hăng anăn Ih jing Ơi Adai, pô pơsuaih brơi bĕ tơlơi ruă ñu tơdah Ih kiăng. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ ñu hmâo tơlơi kơjăp tơlơi đaŏ, anăm rŭng răng hăng kơ mĭn lu kơ bruă pơkŏn ôh. Ih pô kơjăp brơi tơlơi đaŏ ñu đa. Hmâo pring dua hmâo tơlơi ruă mơ̆n, pring sa, anŭn yă Mi hmâo ruă mơ̆ng sui ka kơ rai mơ̆n. Ơ Ama, tơlơi ruă ñu lĕ ka suaih mơ̆n, ka klaih mơ̆n. Ih djru kơ ñu, čŏ ngui kơ ñu, pơlum kơ ñu, dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang sơai, mơ̆ng Ama, kâo tơkiă iâu laĭ brơi mơ̆n. Ama ah, hmâo tơlơi bruă kâo pơjing blan duarơpăn anai. Mrô sa jing kơ ƀing nai čơđai, lơ 5 blan 9 hrơi 2 pơ anăp anai, či hmâo tơlơi pơjơnum đĭ ai. Yua lah jing mơ̆n nai tri, či djru laih anŭn pơtô pơhrăm kơ nai čơđai. Ơ Khua Yang, amăng sa hrơi anŭn, kơnang tơlơi dưi mơyang Ih, laih anŭn dŏ tŭm hrŏm hơbĭt. Ơ Khua Yang, Ih pơgang brơi lu ayăt ruah yang sat dŏ jum dar. Kơnang tơlơi mơyang Ih pơsuăt đĭ ataih. Ih yua mơ̆n amăng tơlơi pơjơnum anŭn. Čang kơ hmâo tơlơi tŭ yua ba glaĭ ƀing nai čơđai. Čang kơ dưi pơhrăm pơtô glaĭ ƀing čơđai rĭm boh plơi amăng tỉnh Gia Lai. Čang kơ ƀing čơđai hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ng kơ ñu čơđai. Truh kơ ñu prŏng nŏ brŏ dăm tara. Ñu jing mơnuih mă bruă kơ Ih. Ñu jing mơnuih đaŏ kơ Ih. Ñu jing mơnuih lŏm kơ Ih. Ơ Ama, Ih djru mơ̆n mơ̆ng nai čơđai. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n jing kơ lơ 17 blan 9 anai mơ̆n, či hmâo mơ̆n tơlơi pơjơnum mă hiăp mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Ƀang. Hlâo kơ ding kơna Ih Ama Gli An či đĭ laih anŭn či jing kơ ding kơna laih anŭn thâo thŭ. Ơ Khua Yang sơai, laih anŭn mơ̆ng, laih anŭn mục vụ ban đại diện, čang kơ nao bưp amăng sang Ơi Adai plơi Ƀang, čang mă hiăp mơ̆ng anŭn, dưi ƀôdah ƀu dưi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, gơmơi rơkâo hăng iâu laĭ đĭ kơ Ih. Ih jing Ơi Adai, Ih ƀuh hăng thâo ding kơna Ih Ama Gli An, tơlơi hơdip ñu, tơlơi gơ̆ thâo ñu. Samơ̆ ơ Ama, Ih dưi tăp dŭm brơi bĕ. Čang kơ ñu năng lăp jing ding kơna Ih mă bruă Ih jing mơ̆ng hrơi anai pơ anăp. Ơ Khua Yang sơai, čang mơ̆ng Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai plơi Ƀang. Kar kaĭ mơ̆n lăng lăng hăng ƀuh abih bang tơlơi hơdip ñu. Ơ Khua Yang sơai, čang kơ hơdip klă, hiam klă ƀơi anăp Ih jing mơnuih mă bruă Ih, ơ Ama. Ơ Khua Yang sơai, lơ 6 mơ̆n či hmâo, lơ 5 mơ̆n amăng blan 9 anai. Ama ah, hmâo sa boh sang Ơi Adai plơi Rơmok. Ơ Ama mơit, laih anŭn sang Ơi Adai plơi Breng anai ăt nao ngui mơ̆n tơlơi pơjơnum. Laih anŭn pơyơr sang kơkuh pơpŭ Ih pơ plơi Rơmok Krông Pa dih. Ơ Ama ah, Ih djru mơ̆n jing kơ ding kơna Ih, ƀing tha sang yang, hrŏm hơbĭt nao pơ anŭn, anŭn jing taih pĕ 100 kilômet. Čang mơ̆ng Ih tăt kơ wai lăng amăng hrơi anŭn, sĭ đĭ lăn bat nao hăng glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang sơai, čang mơ̆ng Ih dŏ hrŏm lu boh sang Ơi Adai pơkŏn pơkŏn tơngkat mơ̆n, či nao mơak hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai plơi Rơmok. Ơ Khua Yang sơai, čang mơ̆ng Ih dŏ tŏm hrŏm hơbĭt Ama ơi. Tuč luč, ơ Khua Yang sơai, kâo čang rơkâo iâu đĭ Ih. Čang mơ̆ng Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ Ih. Čang kơ hmâo tơlơi pơhrăm. Blan anai Ama ah, yua ding kơna Ih ăt hmâo pơkra laih. Laih djơ̆ mơ̆n blan anai hơdơr kơ hrơi pơhrăm. Ơ Khua Yang, čă tui mơ̆ng Tổng Liên Hội ăt pơkra mơ̆n blan 9 anai kơ hơdơr brơi tơlơi pơhrăm. Ơ Khua Yang sơai, rĭm boh sang Ơi Adai čang mơ̆ng Ih pha brơi jing hmâo tơlơi pơhrăm. Tơlơi pơhrăm anŭn jing pơhrăm boh pơhiăp. Ơ Khua Yang, čang rĭm boh sang Ơi Adai hmâo tơlơi pơkra amăng tơlơi pơhrăm. Mrô sa pơhrăm amăng hrơi 7, rĭm hrơi 7, kơ rĭm 7 gơmơi čang hmâo tơlơi pơhrăm boh pơhiăp. Mơ̆ng boh pơhiăp anŭn čang hmâo atur amăng tơlơi đaŏ gơmơi. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn čang thâo hluh, čang ƀuh rơđah hơget tơlơi đaŏ gơmơi jing. Ih jing hlơi, čang rĭm čô ƀing đaŏ čang kơ hmâo tơlơi pơhrăm. Hrăm hrơi tơjuh, laih hrăm rĭm hrơi năm, hrăm rĭm blan. Ơ Khua Yang, tui hăng sang Ơi Adai hmâo dăp dum, čang kơ hmâo tơlơi pơhrăm, čang rĭm ƀing đaŏ hmâo kiăng mơ̆ng tơlơi pơhrăm kar kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n jing tơlơi pơhrăm amăng sang Ơi Adai klôm hmâo pơkrĕ, pơkra jing mơ̆ng tơlơi pơhrăm. Ama ah, biă mă ñu hmâo ană mơnuih gơmơi mơ̆ng plei Breng anai lu mơ̆n, nao hrăm pơ viện Thánh Kinh Thần Học. Anŭn jing kơ, ơ Ama ah, pơ anih anŭn jing kơ hmư̆ hing kơ ñu pơthâo hmâo lu tơlơi tơnap, iă yŏng khul hăng ruă duăm. Ơ Ama, čang rơmang Ih jing Ơi Adai pha brơi kơ ñu pran kơtang suaih pral, pha brơi kơ ñu tơlơi pơmĭn hăng sem lăng hrăm, čang thâo hluh, čang ƀuh đah. Truh kơ guah tơdơi hrơi pơanăp ñu jing mơnuih mă bruă kơ Ih, čang kơ ñu rơbat tui hăng tơlơi kơ ñu hrăm. Ơ Khua Yang, amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo 18 čô hrŏm hơbĭt hăng tơlơi abih bang lĕ anih hrăm plei Breng anŭn, abih klâo pă thŭn rơgao anŭn jing kơ abih 100 čô. Hrŏm hơbĭt hăng ană mơnuih hrăm pơ viện anŭn jing klâo pă rơma čô amăng sang Ơi Adai plei Breng. Kơnang tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang, ơ Ama ơi. Mông anai, kâo pơjưh hơdôm tơlơi rơkâo, Ih hmư̆ bĕ. Hơget kâo iâu laĭ ƀu gêh găl ôh, kơnang tơlơi pap Ih pơpap brơi. Hơget kâo iâu laĭ ka tŭm ôh, kơnang Ih jing Yêsu Krist dŏ gah hnuă Ơi Adai Ama, iâu laĭ pơtŭm brơi. Kâo bơni hơơč Ih, abih bang rĭm čô gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, ta sa tơlơi tơpul laĭ adoh kơ ƀing tha hrăl ƀing ta prăp met kiăng kơ adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kâo kơ ƀing tha hrăl. Tơlơi adoh mrô 156. Kyâo bơrkal ba jơlan. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai mơnit mông anai, rơkâo ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta dơ̆ng hmư̆ kâo đŏk amăng hră Mathiơ črăn 28, mơ̆ng lăn 18 truh pơ 20. Yêsu nao giăm gơñu hăng laĭ: Abih bang tơlơi dưi mă adai laih anŭn ƀơi lŏn tơnah hmâo jao brơi laih kơ Kâo. Tui anŭn nao bĕ laih anŭn pơjing abih bang djuai mơnuih jing hĭ ding kơna Kâo, ngă baptem kơ gơñu hăng anăn Ama, Ană laih anŭn Yang Bơngăt Hiam. Laih anŭn pơhrăm gơñu tui gưt abih bang tơlơi Kâo hmâo pơtă laih kơ ƀing gih. Laih anŭn brơi ƀing gih hơdơr Kâo dŏ hrŏm hăng ƀing gih nanao tơl đŭt lŏn tơnah. Ƀing ta răk jơlan phŭn mơ̆ng anăp anai hmâo dua wơ̆t. Sa, dua. Laih anŭn pơhrăm gơñu tui gưt abih bang tơlơi Kâo hmâo pơtă laih kơ ƀing gih. Laih anŭn ƀing gih hơdơr Kâo dŏ hrŏm ƀing gih nanao tơl đŭt lŏn tơnah. Sa wơ̆t dơ̆ng. Laih anŭn pơhrăm gơñu tui gưt abih bang tơlơi Kâo hmâo pơtă laih kơ ƀing gih. Laih anŭn brơi ƀing gih hơdơr Kâo dŏ hrŏm ƀing gih nanao tơl đŭt lŏn tơnah. Ƀing ta bĕ ta ƀing laĭ. Haleluya, gơmơi bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih ƀu thâo djŭ yap ôh. Gơmơi năng lăp yơh kơ Ih pơrai, gơmơi năng lăp yơh kơ tơlơi djai, yua kơ tơlơi soh mơ̆ng amĭ ama ơi yă đưm dih truh gơmơi ră anai. Ka ngă hiam hlŏm tŭ pơjơ̆p anai Ih ôh. Dŏ hmâo lu tơlơi pơhiăp gơmơi ka geh. Mĭn gơmơi ka djơ̆, bruă gơmơi ngă ka tŭm ôh. Ơ Khua Yang, yua tơlơi khăp pap Ih, hmâo lŏm lui tơlơi soh gơmơi mơ̆ng Yêsu Krist djai ƀơi kơyâo bơrkal anŭn. Ră anai Ih yap ƀing gơmơi, jum ƀing gơmơi jing ană bă Ih, Ih jum ƀing gơmơi jing plơi pla Ih, gơmơi hmâo tơlơi mơyŭn hiam biă mă. Gơmơi ƀu hmâo pơdrŏng ôh kơ dram gơnam gah asar đeh anai, samơ̆ gơmơi hmâo pơdrŏng Ih hmâo pioh gơmơi plơi hiam. Bơni Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai hmâo tơpul čơđai, hlăk ai hlăk krah, laih anŭn tơpul tha hrăl adoh bơni kơ Ih. Yua Ih jing Ơi Adai gơmơi, gơmơi jing ană plơi pla Ih. Abih bang abih pran jua, ơ dreo hơ̆k mơak ư anăn Ih, bơni Ih lu biă mă. Ih jing Ih Ơi Adai lăp gơmơi adoh bơni, lăp gơmơi pŭ yơh. Čang rơmang gơmơi abih lŏn tơnah anai, kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng hơjăn Ih đôč, ƀu hmâo tah yang thâo khăp thâo pap. Ơ Khua Yang ah, gơmơi pioh ƀiă mơnit mông kiăng hrăm pơhiăp Ih. Ih thâo ƀing gơmơi jing mơnuih mơnam, asar đeh du, ƀu dưi hmư̆ ôh pơhiăp, ƀu dưi hrăm pơhiăp, ƀu dưi djă pioh pơhiăp, ƀu dưi ngă tui pơhiăp Ih mơ̆n. Tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih. Bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo yua boh pơhiăp Ih pơplih hrih pơjing ƀing gơmơi. Hmâo lu mơnuih ƀơ̆ng mơñum măt pai hơdip tă tăn hrah rŏng. Pơjing hĭ ƀing mơnuih tơnă. Jing hĭ mơnuih tơpă. Gơmơi hling hlang biă mă. Tơl kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam ăt thâo mơ̆n. Ñu laĭ hling hlang dŏ tŏ biă mă. Ƀing đaŏ tơlơi pơhiam Tin Lành dưi pơplih. Ƀu mơñum pai, ƀu djŭp hŏt. Anăn Ih hmâo tơlơi hing ang mŭt nao krah ƀing kơnuk kơna amăng čar Việt Nam. Thâo krăn ƀing tơlơi pơhiam, pơplih ƀing mơnuih jing mơnuih phrâo. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Abih bang ƀing đaŏ tal mơnah anai. Hlơi pơđaŏ sĭt kơ Ih, ñu dưi mă tŭ tơlơi dưi mơyang hrih jing phrâo. Rai gơmơi kơ hrăm, amăng pơhiăp Ih hmâo čih laih amăng hră Mathiơ, črăn 28, mơ̆ng lăn 18 truh pơ 20. Rơkâo Ih djru kâo, kiăng pơhơdơr glaĭ, laih hiam hiam Ih pô mơ̆n pơtô gơmơi bĕ. Gơmơi dŏ krăp hmư̆ anai, ơ Ơi Adai ah, gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Blung hlâo pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai, pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi, ñu čem rông gah drơi jăn ƀing ta, hăng bơngăt ƀing ta rĭm hrơi. Gah drơi jăn ƀing ta mơnơ̆ng hơdip ƀiă hơjan angin. Laih yang hrơi, laih djŏp mơta mơnơ̆ng lŏn tơnah anai ñu čem rông ƀing ta rơbeh bai. Rơbâo rơbâo thŭn, Ơi Adai čem ană mơnuih ƀing ta păk păn klai. Yuan iâu 8 tỉ mơnuih lŏn tơnah anai. Rĭm boh lŏn čar hmâo mơnơ̆ng huă djŏp. Ăt hmâo mơ̆n lŏn čar tơnap tơwa prŏng. Yua kơ anih ñu dŏ anŭn ƀu phŭn ôh. Ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, ƀu djơ̆ Ơi Adai čem rông gah drơi jăn ta đôč ôh, Ơi Adai čem rông gah bơngăt ƀing ta mơ̆n. Ơi Adai brơi Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai. Pioh ñu jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip. Tŭ mă tơlơi djai, kiăng mơnơ̆ng ngă yang song mă pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơngan yang sat hlŭn tơlơi soh. Yêsu pơtô 3 thŭn brơi ƀing Israel. Lŏn hră dŏ čih pioh čem kơ dŭm rơbâo thŭn. Abih bang mơnuih ƀơ̆ng ƀu abih ôh. Đŏk ƀu luč ôh, hrăm ƀu thâo hrŏ ôh. Boh hiăp Ơi Adai anŭn jing mơnơ̆ng čem rông gah bơngăt ƀing ta. Amăng phrâo pơhiăp Ơi Adai, mơ̆ng hră pơgop đăp truh pơgop phrâo, Ơi Adai hmâo yua 40 čô čih pioh hơget bruă Ơi Adai brơi ta thâo. Kiăng pơtô brơi ană mơnuih ƀing ta hơdip hiam klă huĭ pŭ Ơi Adai. Ơi Adai čem rông gah bơngăt ƀing ta. Hlâo thŭn 75, ƀing đaŏ ƀiă đôč 12.000 čô. Gah Gia Lai ta, Jrai ta, 12.000. Samơ̆ ră anai, ƀĕ kơ 130.000 čô ƀing đaŏ. Haleluya, bơni Ơi Adai. Samơ̆ hră pơhiăp Ơi Adai rơbeh rơbai sang mŭk sơnăm hlơi kiăng blơi 250.000. Hlơi pô blơi ha pŏk. Hlơi pô blơi 10 pŏk pơ ngŏ jing 240.000. Bơni kơ Ơi Adai. Hră adoh ƀing ta ră anai ta hmâo nanao. Ƀu kơƀah ôh. Ơi Adai thâo khăp, Ơi Adai pap, Ơi Adai čem rông gah bơngăt ƀing ta. Rơbeh bai. Ta ƀơ̆ng, ta huă, yua pô ta. Drơi jăn ta kiăng plên, ta khŏm ƀơ̆ng, khŏm huă. Bơngăt ƀing ta kiăng kơjăp, kiăng đŏk, kiăng adoh. Kâo mơak biă mă, kâo hmư̆ ƀing čơđai adoh ƀai anŭn kâo khăp biă mă. Kâo mơak biă mă abih bang tơpul hlak ai wơ̆t ƀing tha rơma adoh. Tơlơi anŭn jing pơdah brơi ƀing ta hơdip. Hơdip pran jua mơak kơ thâo adoh. Ƀing Jrai ƀai ƀing ta hlâo đưm dih ƀu thâo adoh ôh. Samơ̆ măt pai kơ thâo adoh. Ƀu thâo khŏm thâo ƀơi măt pai. Hlơi pô măt hiam hiam kơ thâo adoh. Hlơi bŏ bai Yêsu kơ ñu thâo adoh. Hlơi bŏ blai kơ tơlơi soh sat ñu ƀu thâo adoh ôh, yua kơ yang sat ƀu brơi kơ ñu adoh ôh. Wơ̆t dah ta ƀu adoh ôh ƀơi kơnưl, samơ̆ ta dŏ pơ grê ta, ta adoh, jing ta hơdip. Ih dŏ pơ grê, ih ƀu kiăng adoh ôh, ih djai laih. Ră anai hơtuh rơbâo đôč. Ta ƀu kiăng blơi ôh, lĕ mă ăl. Samơ̆ hơlĭt ia pai dôm. Ƀing ta sem ĕp. Lu dram gơnam pơkŏn mơ̆n abih. Hơtuh ƀâo. Hơmông ta ƀơ̆ng goh wa. Samơ̆ hơtuh rơbâo hră pơhiăp anai ƀơ̆ng nanao ƀu thâo abih ôh. Hrơi blan anai djơ̆ hrơi tơlơi hrăm. Pơhiăp Yuan ñu laĭ Ngày Cơ Đốc Giáo dục. Blan 11 lĕ ƀing hrơi kơ ƀing nai. Blan 11. Samơ̆ ta lĕ blan 9 anai hrơi kơ tơlơi hrăm. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ta hrăm akŏ ñu hrăm brơi abih bang. Ƀing ta hrăm hmâo pă mơta. Sa, pơhrăm brơi arăng, ƀing hlơi hrăm arăng. Dua, hrăm brơi kơ ƀing hlơi. Klâo, hrăm brơi tơlơi hơget. Pă, tơlơi yom kiăng pơhrăm abih bang. Hmâo pă mơta khŏm hơdơr hă. Kâo kiăng băt hmar ƀiă. Yua ta hmâo bruă. Sa, ƀing hlơi dưi pơhrăm brơi arăng. Tui hơjơ̆ ñu, ƀing ngă nai kah dưi pơhrăm brơi arăng. Samơ̆ arăng sem ĕp amăng sang anŏ. Nai pơtô čơđai, kơnơ̆ng kơ mŭt amăng sang hră. Hmâo krah hrơi đôč. Yuan lĕ một buổi đôč. Mă mơ̆ng 7 mông truh 11 mông. Anŭn nai pơhrăm brơi kơ ƀing čơđai. Đa ñu hrăm klăm. Jing mơ̆ng 1 mông truh pơ 4 mông, 5 mông. Hrơi 4 mông. Samơ̆ biă mă ñu hrăm krah hrơi đôč. Samơ̆ ană bă dŏ hăng amĭ ama, nanao rĭm hrơi guah klăm mlam. Sa čô nai pơtô sang hră, tơlơi hrăm ƀu tŭm djŏp ôh. Hlơi ƀing jing amĭ, jing nai laih. Hlơi jing ama, jing nai laih. Hlơi jing ơi yă, jing nai laih. Gah Yuan miền Bắc ñu iâu ama, ñu iâu thầy. Gah Trung Quốc ñu pơpŭ biă ama jing nai. Amĭ ñu jing cô. Yua anŭn yơh ƀing jing amĭ ama pơhrăm brơi kơ ană bă. Ƀu tơguan kơ nao sang hră ôh. Hơget ih hmâo, hơget ih thâo, ih pơtô ană bă ih. Hơget ih ngă laih, pơtô ană bă ih. Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta rơkơi mơ̆n ta či hrăm hơbĭt anai. Ƀing hlơi dưi pơhrăm brơi arăng. Sa, amăng tơlơi đaŏ ta. Gah sa đeh lĕ, ih thâo čen ñơ̆ng mrơ̆k, ih pơtô ană ih seng mrơ̆k. Ih thâo pla phê, ih pơtô ană ih thâo pla phê. Ih rông bui, ih pơtô ană ih rông bui, rông mơnŭ. Ih pla boh yao, Yuan lĕ chanh dây, tơlơi pơkruai hrĕ, ta anai boh yao. Ih thâo pla hmâo boh hmâo tŭ yua, ih pơtô ană ih. Ƀu tơguan ih nao hrăm kỹ sư tốt nghiệp ƀing nông nghiệp ôh. Ih ngă laih, ih pơtô kơ ană ih. Amăng tơlơi đaŏ rơkơi mơ̆n, ih đaŏ laih, ih đaŏ sĭt, ih mĭn yôm hiam, pơplih pran jua ih. Tơlơi mĭn ih rĭm hrơi, tơlơi hơdip sô rơgao laih, laih anŭn ih hmâo plih kơ phrâo. Ih dưi yơh pơhrăm brơi kơ pô pơkŏn. Ƀu tơguan kơ ih hrăm tốt nghiệp Kinh Thánh căn bản kơ ƀing hlăk krah, ƀing hlăk ai dŏ hrăm, ƀing hrăm laih. Hiam biă mă, tơdah ta hmâo găl mông, Yuan iâu cơ hội, dưi hrăm hiam yơh. Samơ̆ tơdah ƀing ta rơgao tŭn laih, Ƀu hmâo dưi hrăm tah, hơget ih hmâo tơlơi đaŏ. Yôm biă mă. Abraham hmâo tơlơi đaŏ. Pioh glaĭ ană ñu Isak hmâo tơlơi đaŏ. Isak hmâo tơlơi đaŏ, pioh glaĭ ană ñu Yakôb hmâo tơlơi đaŏ. Pioh glaĭ Êsau hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ Êsau anŭn lăng tơlơi đaŏ ƀu yôm ôh, sĭ ñu hơtô čao. Êsau ƀu djă pioh tơlơi đaŏ, djă pioh kơ dram gơnam. Anŭn hăng đôč, ñu lăng dram gơnam ñu hloh. Samơ̆ Yakôb djă tơlơi đaŏ. Êphêsô črăn 4 lu 23, 24 ñu laĭ: Pran jua laih anŭn tơlơi mĭn ƀing gih khŏm plih kơ phrâo. Plih phrâo abih bang. Plih phrâo tui hăng rup Ơi Adai, jing tơlơi hơdip tơpă klă hiam klă. Ta pơtô ană kơ ƀing ta, sang anŏ ƀing ta, pơtô kơ mơnuih pơkŏn, pơtô kơ abih bang. Pran jua tơlơi mĭn plih kơ phrâo. Huăi kiăng hrăm ngă mục sư truyền đạo ôh. Hơget ih hmâo plih phrâo laih. Anŭn yơh jing mĭn găn ih hmâo tơlơi plih phrâo laih. Tơlơi đaŏ sĭt, ih dưi pơtô pơkŏn, ih đaŏ ka sĭt kơ ôh. Hiư̆m tơlơi đaŏ sĭt? Lu ƀing ta blang tơlơi đaŏ kơt keng yơh. Samơ̆ kâo blang brơi ƀing ta amăng hră pơhiăp črâo pơ anai. Amuñ mĕ đôč. Yua anŭn yơh rất đơn giản đôč. Abraham đaŏ. Abraham đaŏ. Hêbrơ črăn 6. Hêbrơ črăn 6, Abraham, tơlơi đaŏ ñu hiư̆m pă. Anŭn yơh ta či ƀuh, ta thâo, ta či mă tŭ mơ̆n. Hêbrơ črăn 6 lăm 15, 19 ñu hmâo čih tui anai. Kiăng kơ ƀing ta mơ̆n ƀuh. Lăn 15, 16. Abraham gir hăng tơlơi tŏng ten djă biă mă, tui anŭn gơñu mă tŭ hơdôm tơlơi ƀuăn mơ̆ng Ơi Adai. Tơdah ƀing mơnuih ngă tơlơi kat, gơñu kat hăng anăn hlơi pô prŏng hloh kơ gơñu pô, tui anŭn yơh tơlơi kat anŭn jing sĭt. Kiăng pơđŭt hĭ abih tơlơi gơñu dŏ pơrơjah. Ơi Adai ƀuăn brơi kơ Abraham. Abraham djă Ơi Adai ƀuăn kơ ñu. Anŭn jing tơlơi đaŏ. Sa čô hmâo tơlơi pơrơjah. Ih mă anŏ kâo. Ih klĕ dram gơnam kâo. Pô anai laĭ kâo ƀu mă ôh. Ih yơh pơrơjah tui ñu. Ƀu thâo hlơi dưi ôh. Pô anŭn ñu sĭt hĭ tơlơi ñu ƀuăn. Anŏ ñu ngă tơpă anŭn. Kâo ƀuăn hăng anăn glông hloh. Ƀôdah hăng Ơi Adai. Jrai ta juăt ƀuăn. Kâo ƀuăn tơdah kâo klĕ kâo mă kâo djai. Jrai ta juăt tah mơ̆ng mă kâo. Pơklă glaĭ kơ tơlơi ñu ƀu hmâo ngă soh ôh. Jrai ta hmâo ƀuăn. Tơdah kâo ƀuăn ƀlŏr kâo djai tơ mơ̆n, kiăng laĭ ñu hiăp sĭt biă mă. Kâo ƀuh ih. Ñu laĭ, kâo ƀuh ih mă, pô anai ƀuh sĭt. Tơ pô anai laĭ ih pơdreh mă đôč. Kâo ƀuăn hăng anăp yang. Kâo ƀu hiăp ƀlŏr ôh. Anŭn yơh kiăng kơ abih hĭ tơlơi pơčah pơkăl. Ơi Adai ƀuăn hăng Abraham. Ơi Adai ƀu ƀuăn ƀlŏr ôh, Ơi hiăp sĭt. Abraham djă tơlơi ƀuăn anŭn. Thâo krăn pô ƀuăn ñu anŭn jing pô glông hloh, pô hmâo tơlơi dưi hloh, ñu djă tơlơi ƀuăn anŭn. Anŭn jing tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă? Ơi Adai ƀuăn Abraham hiư̆m pă? Abraham, ih tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang anŏ ih, amĭ ama ih, kơnung djuai ih, plei pla ih, nao pơ anih kâo či črâo brơi ih. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng dôm anŭn ôh. Hơget dơ̆ng? Kâo či ngă brơi ih jing sa kơnung djuai prŏng. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ih, ngă hing ang kơ anăn ih. Laih anŭn ih či jing phŭn kơ tơlơi mơyun hiam. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ih, kơ ƀing hlơi ơ̆t mơyun hiam kơ ih. Kâo či tăm pah hlơi pô tăm pah ih. Abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah, yua kơ mơ̆ng ih gơñu či hmâo tơlơi mơyun hiam. Ơi Adai hmâo ƀuăn, ih đuaĭ tui kâo, kâo či brơi ih xe Honda. Ih đuaĭ tui kâo, kâo či brơi ih xe krua. Ih đuaĭ tui kâo, kâo či brơi ih kĭ mah hmâo mơyun hiam. Tơbiă đuaĭ bĕ mơ̆ng sang ama ih, plei pla ih, mơ̆ng kơnung djuai ih, laih mơ̆ng sang ama ih, kiăng kơ nao pơ lŏn čar kâo či črâo brơi ih. Kâo či ngă brơi ih jing kơnung djuai prŏng. Ñu 75 thŭn laih. Ka hmâo ană ôh, samơ̆ Ơi Adai jing prŏng. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ih. Tơlơi mơyun hiam lu biă mă. Thâo blang ôh, lu biă mă. Ngă brơi hing ang anăn ih. Rĭm čô kiăng čô anăn hing ang. Kâo či brơi mơyun hiam kơ ih. Laih anŭn ih či jing phŭn kơ tơlơi mơyun hiam. Yom, yom. Phŭn tơlơi mơyun hiam. Mơ̆ng ñu tơbiă rai hnoh ia, akŏ ia tơlơi mơyun hiam. Ih tơwan ñu. Kơ ñu laĭ dơ̆ng. Kâo či tuh tơlơi mơyun hiam hlơi pô tuh tơlơi mơyun hiam ih. Kâo či tăm pah hlơi pô tăm pah ih. Čar pă tuh tơlơi mơyun hiam kơ Israel, čar anŭn pơdrŏng sah rơbeh ƀai. Čar pă tăm pah Israel, jing tăm pah Abraham, čar anŭn răm rai. Hlơi pô tăm pah kơ ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, ñu či răm rai. Hlơi pô tuh mơyun hiam kơ ƀing đaŏ, ñu či hmâo tơlơi mơyun hiam. Abraham jing pô phŭn tơlơi mơyun hiam. Hlơi pô dŏ hrŏm Abraham hmâo tơlơi mơyun hiam. Lot, mơ̆n ñu dŏ hrŏm Abraham hmâo tơlơi mơyun hiam. Drŏng sah rơbeh ƀai. Samơ̆ ñu ruah tŭ anih plơi Sôđôm Gômôrơ, tŭ mă tơlơi tăm pah răm rai yua pô ñu. Ơi Adai ƀuăn ƀing ta hơget? Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai, ñu hmâo tơlơi hơdip nanao, samơ̆ hlơi ƀu đaŏ ôh, ñu ƀu ƀuh tơlơi hơdip. Ơi Adai dŏ hil kơ ñu nanao. Ta djăp djăp bit tơlơi đaŏ anŭn. Tơlơi đaŏ anŭn jing djă tơlơi ƀuăn. Đaŏ đôč. Ka djăp ôh, samơ̆ mĭn. Abraham thâo ƀuh rơđah biă mă. Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ñu. Dơ̆ng ñu rơbat nao truh pơ čar Kanaan. Tuh tơ̆ng krah lŏn lĕ, ñu ƀu thâo anih pă Ơi Adai jao kơ ñu. Ơi Adai hmâo guai bĕ sơđô anai, anai, anai hmâo. Ñu truh pơ anih anŭn ñu đih pĭt mlam. Ơi Adai anŭn laĭ, anai yơh anih ană čô ih dŏ anai. Abraham mă boh pơtâo, pioh mơ̆ng ngă yang Ơi Adai, bơni kơ Ơi Adai. Anih anŭn anih giăm pơ Bêtel. Abraham mĭn thâo krăn Ơi Adai dŏ hơbĭt. Ơi Adai hiăp bĭt, Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai pơgang ñu. Thômas đuaĭ tui Yêsu. Jing ding kơna Yêsu, samơ̆ ka mĭn ôh. Yêsu ngă lu tơlơi seh mơyang, ñu ƀuh, ñu thâo. Ñu laĭ, ơ, Yêsu hling hlang biă mă. Samơ̆ ka ngă ôh Yêsu jing Yang Mêsi Ơi Adai. Tơl Yêsu djai laih hơdip glaĭ. Ƀing ding kơna pơkŏn, ơ, gơmơi ƀuh laih Yêsu hơdip glaĭ. Thômas laĭ, kâo ƀu ngă, kâo ka tŭ ư. Tơl kâo ƀuh hăng mơta kâo, tơngan kâo čŭt ƀơi djeo ƀơi tơngan mơ̆ng anŭn kâo thâo krăn Yêsu hơdip glaĭ sĭt. Ñu kiăng đen ten jăk, ƀu hmư̆ arăng ngă arăng laĭ ôh. Yêsu pơdah, ơ Thômas, čŭt bĕ. Đeng ih ƀơi tơngan kâo, ƀơi djeo kâo, mơ̆ng anai, ơ Khua kâo, Ơi Adai kâo. Mơ̆ng anŭn ñu tŭ ư đaŏ mĭn. Yêsu laĭ, ih ƀuh, ih đaŏ. Ih đaŏ yua kơ ih ƀuh. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô đaŏ ƀu ƀuh ôh. Hmư̆ arăng pơtô đôč đaŏ wơ̆t. Bơ ƀing ta hiư̆m pă? Đaŏ ta hiư̆m pă, ta mĭn kah? Đaŏ, boh hiăp Ơi Adai laĭ, djă kjăp laih kah, ƀu wơr bĭt hĭ. Yêsu laĭ: Kâo či rai dơ̆ng. Kâo nao pơkra ƀing sa pơ anih. Giŏng kâo či rai dơ̆ng tŭ ƀing gih, ba ƀing gih nao dŏ hrŏm kâo plei hiam adih. Ta djă kjăp laih kah? Anŭn tơlơi đaŏ, djă tơlơi anai ƀuăn anŭn. Ñu laĭ dơ̆ng: Kâo nao pă ƀing gih dŏ anŭn. Ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai hiư̆m pă, ƀing mơnuih djai laih hmâo tơlơi đaŏ, mơyun hiam yơh kơ ƀing djai amăng Khua Yang. Ƀing ñu anai hơdip glaĭ hlâo hrơi Yêsu trŭn rai. Ta ngă wĭ, djă kjăp wĭ. Hmâo ƀing ta hmâo ruă duăm kiăng nao pơjâo mơ̆n. Ih nao pơjâo, tơdah pơjâo klaih suaih ih gah drơi jăn anai, ih nao wơr apui, ih tŭ ư gah pă? Ih tŭ mă tơlơi djai, samơ̆ ih nao plei hiam, ih tŭ ư gah pă? Yêsu laĭ dơ̆ng: Ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai, abih bang ƀing đaŏ ka djai ôh, či plih jơdrăn phrâo nao pơ Ơi Adai adih. Djă kjăp bĭ pơhiăp anŭn. Giŏng 7 thŭn, ƀing ta dŏ khul hiăng đeh, Yêsu trŭn ƀơi tơnah anai, phat kơđi abih bang mơnuih. Ƀing djai ƀing hơdip. Ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai 1000 thŭn. Giŏng 1000 thŭn laih, ƀing ta hmâo lŏn phrâo, tơnah phrâo. Phŭn tơlơi ta đaŏ, kiăng kơ hmâo nao plei hiam. Kiăng huăi nao wơr apui. Tơlơi anŭn tơlơi đaŏ phŭn ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng hrơi ih đaŏ, tŭ tơ ih laĭ baptem truh anai ih mĭn, hmâo Yêsu jăk hă bĕ. Hmâo Ơi Adai jăk hă bĕ. Hmâo 11 čô ƀing ding kơna Yuđas Iskariôt djai laih. Laih anŭn hmâo 120 čô pioh hrŏm hơbĭt, iâu laĭ hrŏm hơbĭt tơguan 10 hrơi plơi Yêrusalem. Yang Hiam trŭn rai amăng adai adih hŭ hŭ kah hăng jua angin. Rĭm čô ñu ƀô̆ blai Yang Hiam. Laih anŭn hmâo jrah apui, rĭm akŏ ñu hmâo jrah apui blŏk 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 blŏk. Rĭm ñu ƀô̆ blai Yang Hiam. Ƀing ñu mĭn Yang Hiam trŭn rai. Ƀing ta đaŏ hiư̆m pă, ih mĭn Yang Hiam dŏ amăng pran jua ih laih kah? Ih đaŏ pơhiăp Ơi Adai laĭ, ih đaŏ pơhiăp Ơi Adai ƀuăn, ih mĭn bĕ Yang Hiam mă bruă amăng pran jua ih. Ñu ƀuah ih bĕ, ñu bơni ih bĕ, ñu dah ih bĕ, ñu lông lăng ih bĕ, ñu laĭ glaĭ tơlơi iâu laĭ ih bĕ. Yua anŭn ƀing ta sem lăng. Dua dơ̆ng. Hlơi ƀing pơhrăm brơi pơkŏn. ƀing đaŏ prŏng tui. Tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng tui kah ta dưi hrăm pơkŏn. Mơ̆ng anai ta ƀu hrăm ƀu laĭ ôh, hră mơ̆ čih ôh, ih khŏm hrăm tốt nghiệp căn bản mơ̆. Tốt nghiệp ƀơi chủ có thể mơ̆ dưi hrăm pơkŏn hmâo ôh, hră anai pă. Ih đaŏ, ih mĭn, ih thâo krăn Ơi Adai sĭt, ih hrăm pơkŏn mơ̆. Dua anai, ih sem tơlơi đaŏ ih prŏng tui. Ƀôdah aneh tui. Ƀing ta lăng amăng 2 Pêtrôs črăn 5. Ñu hiăp rơđah biă mă. 2 Pêtrôs črăn 5 anai ñu čih pơthâo brơi ƀing ta, kơ ƀing ta đaŏ prŏng tui hă aneh tui. Mơ̆ng jơlan 5 ñu čih tui anai. Kiăng kơ dưi jing tui anŭn hmâo tơlơi đaŏ đôč, ka djŏp ôh. Wơ̆t tơdah ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ laih, ƀing ta khŏm gir kiăng kơ hiam tui. Tơdah ƀing ta hiam laih, ƀing ta khŏm thâo krăn Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ta thâo krăn Ơi Adai laih, ƀing ta khŏm thâo wai lăng pô ta hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing ta thâo wai lăng pô ta laih, ƀing ta khŏm gir hloh dơ̆ng. Hlơi pô prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ? Ih đaŏ đôč ka djŏp ôh. Ih khŏm, hiư̆m pă ñu laĭ? Khŏm thâo gir. Ngă hiam tui. Ngă hiam tui ka djŏp ôh. Ih khŏm thâo krăn Ơi Adai hloh dơ̆ng. Tơdah thâo krăn Ơi Adai laih, ih khŏm thâo wai lăng pô dơ̆ng. Ih laĭ ih thâo Ơi Adai, ih ƀu răng ôh bah ih anai hiăp kar hăng apui čuh. Bah pơhiăp ih anŭn kar hăng thŏng đao. Bah pơhiăp anŭn kar hăng boh pơtâo glŏm arăng ruă. Ih thâo krăn Ơi Adai laih kah? Ih thâo krăn Ơi Adai, ƀu răng ôh bah ih hiăp. Ih ƀu răng ôh tơlơi pơmĭn ih. Ih ƀu răng ôh pran jua ih. Jing tơlơi ih thâo krăn Yêsu anŭn anet neo ka prŏng tui ôh. Hlơi pô ñu thâo wai lăng pô ñu. Wai lăng bah hiăp. Wai lăng pran jua. Wai lăng tơlơi pơmĭn. Wai lăng bruă ngă ih. Djơ̆ tui hăng Ơi Adai kiăng nao kah? Wai lăng laih, wai lăng hiam hloh dơ̆ng. Tơdah wai lăng laih, ƀing ta khŏm gir hloh dơ̆ng. Tơdah ih gir laih, ƀing ta khŏm thâo pŭ kơ Ơi Adai hloh dơ̆ng. Tơdah ƀing thâo pŭ Ơi Adai laih, ƀing ta khŏm thâo khăp kơ ayŏng adơi dơ̆ng. Tơdah khăp ayŏng adơi laih, brơi ih thâo khăp hloh dơ̆ng, sĭt hloh dơ̆ng. Tuč nuč kơ hlơi pô prŏng tơlơi đaŏ anai pơđah bruă ñu jing tơlơi khăp ayŏng adơi. Ih laĭ ih thâo krăn Ơi Adai, samơ̆ ayŏng adơi ih ƀu khăp ôh. Ih laĭ jing ană Ơi Adai, ayŏng adơi pô ih ƀu thâo khăp ôh. Hiư̆m ih thâo krăn jing ană Ơi Adai? Hiư̆m ih thâo jing pô đaŏ? Pô đaŏ prŏng tui anai pơđah bruă tuč ñu thâo khăp ayŏng adơi. Hră pơhiăp laĭ Yakơ ñu laĭ: Ayŏng adơi dŏ jĕ giăm ih ƀu khăp, ih laĭ ih khăp Ơi Adai. Ơi Adai ih ƀu ƀuh ôh, ih laĭ ih khăp pơ ayŏng adơi ih dŏ jĕ ih ƀu khăp ôh. Ră anai hmâo lu tơlơi truh yua kơ dram gơnam pơ̆k sang đang hmua. Hrơi brơi mơdih hmâo sa pơ sang anŏ rai. Ơi mơsen. Ñu tơnap tap. Sang anŏ ñu jing hộ nghèo. Ñu ră ruai kơ tơlơi tơnap ñu. Ñu ih ba iâu laĭ se. Kơ ñu bla ih hmâo hma adai glai nah hiư̆m pă. Ñu laĭ amĭ ama ñu hmâo glai số 1 mơ̆n. Samơ̆ bơgrô lơgoh. Dŏ glai ƀiă ƀiă. Ñu tŏ hmâo anai, nah. Anai amai ñu pĕ pha ñu hơet. Amĭ ama pĕ pha brơi čô 5 met, 5 met. Samơ̆ amai ñu pĕ brơi ñu 4 met. Ñu laĭ tŭ mơ̆n nah. Ñu ƀu hmâo mă sua ôh. 5 met. 5 met pơpha brơi samơ̆ amai dŏ wai jing pha ñu 4 met. Ñu dŏ ak anai. Anŭn yơh hing prŏng tơlơi đaŏ. Ƀing aneh tơlơi đaŏ ñu khŏm pơrơjah, khŏm pơgăl ñu laĭ. 5 met, khŏm 5 met. Mă thêm 5 met dơ̆ng. Anai yơh jing hlơi pô hmâo ƀuăn laih pha brơi 5 met, ih ƀu pha brơi ñu 5 met, pha 4 met, ih jing đaŏ anet aneo. Amĭ ama pha brơi ta 5 met, khŏm brơi adơi ayŏng 5 met yơh. Ih ƀơ̆t ñu, ih mă dŏ ñu, ih dơ̆ng, ih đaŏ anet aneo. Ih anŭn ƀu dưi pơhrăm brơi pơkŏn ôh. Biă ih mơ̆ ngă tui ôh. Yua anŭn ƀing hlơi pơhrăm brơi. Ƀing hmâo prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu anŭn dưi pơhrăm brơi pơkŏn. Tal dua, hrăm brơi kơ ƀing hlơi. Kôlôs črăn 1 lăn 28 hăng 29. Hrăm brơi kơ abih bang. Ta hling hlang dŏ kơtuă ih. Kơnơ̆ng ƀing ta. Ƀu djơ̆ kâo pơčeh mă ôh. Hră pơhiăp Ơi Adai čih biă mă. Amăng hră Kôlôs črăn 1, lăn 28 ñu laĭ tui anai. Yua kơ anŭn ta pơhaih Krist kơ rĭm čô mơnuih. Ta laĭ pơthâo brơi hăng pơhrăm rĭm čô tơlơi rơgơi kiăng kơ rĭm čô kơ Krist jing ƀing đaŏ hiam klă tŭm hnŭm. Yua tui anŭn yơh kâo ngă bruă gleh glan kiăng triăng hăng abih ai pran tơlơi dưi Yang Krist pha brơi amăng kâo. Ñu laĭ brơi ƀing ta kiăng ta thâo krăn. Dưi pơhrăm brơi kơ abih bang. Abih bang mơnuih. Wơ̆t ƀing ka đaŏ. Wơ̆t ƀing phrâo đaŏ. Wơ̆t ƀing đaŏ sui laih. Gah drơi jăn ƀơ̆ng huă. Gah bơngăt ƀơ̆ng huă mơ̆n. Dua dơ̆ng pơhrăm brơi kơ pô ta. Ta hrăm brơi kơ abih bang. Hmâo đưm dih ƀing missionary, ƀing amai, ƀing ơi. Blung hlâo ñu rai pơ Gia Lai ta. Ƀu hmâo ôh mơnuih đaŏ lu, kơnơ̆ng sa čô dua čô. Samơ̆ ñu hrăm brơi tơlơi adoh kơ ƀing mơnuih ka đaŏ mơ̆n. Ñu hrăm brơi jơlan phŭn kơ ƀing ka đaŏ mơ̆n. Kâo hơdơr glăk anŭn mơi ngă sen pơ plei Khưn. Ƀing čơđai ñu mă wơ̆t ƀing čơđai ka đaŏ hrăm sen. Laih anŭn ngă sen pơ Thân Binh, pơ Đức Cơ, ƀing mơi nao hơbĭt, plei Čuet, plei Mơnŭ nao hơbĭt. Mă wơ̆t ƀing mơnuih nao jơnum laih, ka đaŏ ôh, ăt ngă sen mơ̆n. Hmâo sa čô ơi mục sư pô anai ñu hmâo tơlơi pap Ơi Adai. Ñu ngă Noel, ñu jak abih ƀing mơnuih ka đaŏ nao jơnum hơbĭt pơ ñu pơ sang. Ka đaŏ ôh, nao jơnum. Kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ơi Adai. Ñu hrăm brơi boh hiăp Ơi Adai. Anŭn tŭt, ră anai tơlơi đaŏ ñu 25 rơbâo. 25.000. Đaŏ ñu. Lu mă. Dua anai kiăng hrăm brơi kơ pô ta, pơhrăm glaĭ pô ta. Đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Đŏk hră arăng pơkra laih, blang laih, tơlơi pơhrăm. Ƀu tơguan kơ anai pơhrăm brơi ta ôh, ta pơhrăm pô ta. Laih hrăm mơ̆ng anai dơ̆ng. Hrăm YouTube, kâo ră anai dŏ hrăm amăng YouTube. Lu arăng pơhrăm pơ anŭn, kâo thâo hrăm. Hrăm mơ̆ng gơyut, hrăm mơ̆ng hiăp hiam. Ama Mari, ñu dŏ Kon Tum. Ñu dŏ hơjăn pañ ñu đŏk hră pơhiăp đôč. Sa thŭn mơ̆, tơl ñu ƀuh sang Ơi Adai Kon Tum ñu nao jơnum sang Tum. Ñu đŏk pĕh kơ 10 wơ̆t hră pơhiăp. Ră anai amăng mục sư Gia Lai ta pơtô tơlơi Yuan. Ñu jing tha sing yang đôč. Samơ̆ kâo thâo ñu lu pơhiăp Yuan, pơtô tơlơi Yuan. Ñu thuộc lu pơhiăp Ơi Adai. Klâo dơ̆ng hrăm brơi sang anŏ pô ta. Amăng sang anŏ pô ta ƀing ană bă. Hră Tơlơi Juăt črăn 6 ñu hmâo čih tui anai. Hră Tơlơi Juăt črăn 6, lăn 4 truh 9 ñu čih anai. Ơ ƀing Israel, hmư̆ bĕ, Yêhôwa Ơi Adai ƀing ta jing Yêhôwa kơnơ̆ng ha sa čô đôč, ƀu hmâo dua ôh. Brơi ƀing gih khăp kơ Yêhôwa Ơi Adai ƀing gih hăng abih pran jua, abih bơngăt, hăng abih tơlơi kơtang ƀing gih. Brơi ƀing gih djă pioh bĕ amăng pran jua khul tơlơi pơhiăp kâo hmâo brơi kơ ƀing gih hrơi anai. Brơi ƀing gih pơtô bĕ tơlơi anŭn hăng tơlơi tong ten. Brơi kơ ƀing ană bă ƀing gih, laih anŭn brơi ƀing gih pơhiăp nao kơ tơlơi anŭn hlak ƀing gih dŏ ber amăng sang, hlak đuaĭ hyu, hlak dŏ đih pĭt, laih anŭn hlak ƀing gih mơdưh. Anai jing tơlơi pơtă Ơi Adai hmâo yua Môis čih ƀĭt, čih pioh hră anai kiăng pơtô ƀing jing amĭ ama, pơtô ană bă. Pơtô hlak ñu dưh, pơtô hlak ñu rơbat, pơtô hlak ñu mă bruă, pơtô hlak ta bưp ƀing ñu. Dŏ ber, ƀôdah hlak rơbat. Tơlơi anai mục sư Thu ñu hrăm ñu pô. Mơi đĭ tơ̆ng wang nao pơ Nha Trang. Mơ̆ng Pleiku nao Nha Trang giăm 400 cây số anai. Mơi đĭ tơ̆ng wang nao jơnum ƀơi lin pơ Nha Trang. Đĭ xe tơ̆ng wang đôč. Mơi 15 čô hmâo ơi Đô, ơi Grưp, ơi Hnger, ƀing mục sư tha tha nao. Mơi nao hơbĭt. Mục sư Thu djă hră đĭ dah tơ̆ng wang đŏk dah kâo gŏp. Mơ̆ng Pleiku nao truh pơ Nha Trang đĭ tơ̆ng wang. Klâo dơ̆ng hrăm brơi mơnuih jĕ giăm ƀing ta, 2 Timôthê črăn 2 lăn 1 lăn 2. Pôl laĭ: Ơ Timôthê, hơget ih hmâo hmư̆ laih kâo pơtô pơhrăm brơi kơ ih ƀơi lu mơnuih, ih ruah bĕ pô pă, ih ƀuh dưi, ih pơhrăm brơi kơ ñu dơ̆ng. Kiăng ƀing ta hrăm brơi hlơi pô git gơyâo ƀing ta. Pă dơ̆ng, hrăm brơi tơpul ƀing ta. Tha đah rơkơi đah kơmơi hla ai krah čơđai. Tal klâo, hrăm brơi tơlơi hơget? Hrăm brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing đaŏ Yêsu. Hră Adoh Đăp črăn 32 lăn 1 2. Ñu čih. Kâo kiăng đŏk pơhiăp Ơi Adai, kiăng kơ ƀing ta khăp đŏk pơhiăp Ơi Adai. Tơdah kâo ƀu đŏk pơhiăp ôh, jing tơlơi kâo pơhiăp anŭn jing đuaĭ đač, ñu laĭ tui anai. Ăt yơh kơ hlơi pô ñu ngă gao tơlơi Ơi Adai pap brơi laih. Tơlơi soh ñu Ơi Adai lŏm lui, ăt klă yơh jing mơyun hiam yơh kơ hlơi pô Ơi Adai ƀu yap ba tơlơi sat kơ ñu hmâo ngă, laih anŭn amăng pran jua ñu ƀu hmâo tơlơi pơplơr ôh. Pơtô brơi kơ abih bang brơi thâo krăn, Ơi Adai prŏng tơlơi pap, Ơi Adai prŏng tơlơi khăp. Hlơi pô hmâo tơlơi soh, jing Ơi Adai pap brơi. Hrăm brơi kơ pô pơkŏn kiăng thâo krăn, Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Tơdah ƀing ta kơhma̱l. Yôhan črăn 1 lăn 9, Kôlôs črăn 1 lăn 13, 14, Mathiơ črăn 26, črăn 26, 28. Kiăng kơ ƀing ta thâo phaih tơlơi soh, phaih tơlơi soh laih, Ơi Adai pap brơi, Ơi Adai ƀu tuen djă pioh tơlơi soh mơ̆ng ta ôh, Ơi Adai lŏm lui hĭ. Yua anŭn yơh kiăng ta brơi kơ rĭm čô mơnuih jum dar ƀing ta ñu thâo kơ tơlơi Ơi Adai pap prŏng biă mă, lu mơnuih pơ Hàn Quốc dih tự tử pơdjai số một lŏn tơnah anai. Hàn Quốc, Nhật Bản, yua hơget? Yua kơ ñu ƀu hmâo tơlơi čang hmang mơkŏn ôh. Tơlơi soh ñu prŏng. 1 Yôhan črăn 9 ñu tui anai: Samơ̆ tơdah ƀing ta pơhaih khul tơlơi soh ƀing ta kơ Ơi Adai, Ñu či djă tơlơi Ñu ƀuăn laih anŭn ngă tơlơi tơpă, Ñu či pap brơi tơlơi soh ƀing ta, laih anŭn pơrơgoh ƀing ta kơ abih bang tơlơi ƀu wơ̆. Hrăm brơi jơlan anai kơ mơnuih pơkŏn kiăng kơ ñu thâo krăn phaih tơlơi soh ñu, Ơi Adai či pap brơi. Hrăm hơget dơ̆ng? Mơ̆ng klâo. Hrăm brơi kơ ƀing ta mŭt amăng tơlơi hơdip. Yêsu mŭt amăng tơlơi hơdip. Hră Pơrơđah črăn 3 lan 20. Ƀing ta juăt hmư̆ laih lan anai, kâo khŏm đŏk ñu kiăng kơ ƀing ta hmâo glaĭ pơ sang ƀing ta či đŏk ñu mơ̆n. Ñu hmâo čih tui anai. Čang bĕ kâo dŏ ƀơi bah amăng laih anŭn khŏk, hlơi pô hmư̆ asăp kâo laih anŭn pŏk bah amăng, kâo či mŭt pơ sang ñu laih anŭn ƀơ̆ng huă hrŏm hăng ñu, laih anŭn ñu či ƀơ̆ng huă hrŏm hăng kâo. Yêsu ƀuăn. Yêsu khŏk bah amăng. Hlơi pô pŏk amăng pran jua ñu, Yêsu mŭt nao. Dŏ hrŏm ñu ƀơ̆ng huă mơ̆ng Yêsu. Hrăm brơi kơ abih bang mơnuih, hrăm brơi kơ abih bang ƀing đaŏ hrâo, hrăm brơi kơ abih bang ƀing đaŏ sui, hrăm brơi ană bă, hrăm brơi kơnung djuai, hrăm brơi kơyut kơyâo ƀing ta, brơi thâo krăn Yêsu mŭt nao amăng pran jua. Yôhan črăn 1 lan 12. Hlơi pô tŭ jum ñu, hlơi pô tŭ jum Yêsu, Yêsu brơi ñu jing ană Ơi Adai, ƀu djơ̆ ană yang sat ôh. 2 Kôrintô črăn 5 lan 7 hiư̆m pă, hlơi pô mŭt amăng Krist, kiăng hlơi pô đaŏ Yêsu Krist anŭn, Ơi Adai hrih ñu jing mơnuih phrâo. Abih sô tơlơi hnuh sat ƀing ta rơgao abih, abih bang phrâo sel. Hrăm brơi kơ pô pơkŏn thâo hluh jơlan anai, hlơi pô đaŏ Yêsu ñu jing plih phrâo. Yôhan črăn 3 lan 16. Hrăm brơi, Ơi Adai khăp biă mă abih bang mơnuih tơl ñu brơi ană sa čô. Anŭn yơh pô đaŏ ană anŭn ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip nanao. Hrăm ƀing đaŏ laih kiăng kơ dơ̆ng. Hrăm brơi ƀing đaŏ thâo iâu laĭ. Lu mơnuih ƀing ană bă ka thâo. Lu mơnuih đaŏ phrâo ka thâo iâu laĭ ôh. Hrup hăng ană kơmlô, ƀu thâo hiăp. 7 thŭn laih, 8 thŭn laih ka ƀu thâo hiăp ôh, amĭ ama bơngăt biă mă. Đaŏ 7 thŭn 8 thŭn laih ka thâo iâu laĭ ôh, anŭn jing sa tơlơi duat ƀing ta. Kiăng rĭm čô ƀing ta hrăm brơi kơ abih bang mơnuih thâo iâu laĭ. Iâu laĭ jing tơlơi hiăp pĭt tơlơi rơkâo. Hêbrơ črăn 66 hăng Yôhan črăn 15 lan 7. Yêsu ñu laĭ: Tơdah tơlơi ta đaŏ, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi iâu laĭ ôh, hiư̆m Ơi Adai thâo krăn ta kiăng hơget? Yua anŭn rĭm čô ƀing ta khŏm thâo iâu laĭ. Yôhan črăn 15 lan 7 ñu laĭ anai: Tơdah ƀing gih dŏ amăng Kâo, laih anŭn abih tơlơi pơhiăp Kâo dŏ amăng ƀing gih, rơkâo bĕ hơget tơlơi gih kiăng, gih či hmâo ñu yơh. Anai Yêsu ƀuăn. Boh hiăp anŭn dŏ amăng ta. Abih tơlơi pơhiăp Yêsu dŏ amăng ta, ta dŏ amăng Ñu, rơkâo hơget Ñu či pha brơi yơh. Anŭn yơh ta khŏm hrăm brơi ƀing ană bă ƀing ta thâo iâu laĭ. Kâo hrơi anai, čô mơi drơi pơ sang iâu laĭ. Mơguah anai, Kâo iâu laĭ. Yơh dơ̆ng, kâo brơi čô kâo iâu laĭ. Klăm, kâo brơi yă Misen iâu laĭ. Tŏp brơi mơi klâo čô khŏm iâu laĭ. Ƀing ta pơtŏp brơi mơ̆n ană bă ƀing ta thâo iâu laĭ. Ƀôdah jing dŏ kơnol nanao. Dua dơ̆ng. Hrăm brơi ƀing ană bă ƀing thâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră Adoh Đăp 119, lăn 103, 105. Hêbrơ črăn 4, lăn 24. Markôs črăn 16, 15, črăn 15, lăn 8. Ƀing ta khŏm đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Sa dơ̆ng, hrăm brơi kơ abih bang nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hêbrơ črăn 10, lăn 25, 4. Hrơi Yang Yêsu giăm trŭn rai laih, pơtrŭt bĕ tơdruă ƀing gih, lu hloh dơ̆ng. Anăm lui jơnum ôh, kar hăng đa juăt lui laih. Ta hrăm dih, ta nao jơnum, jing ta pơtrŭt ba pô pơkŏn nao jơnum. Pơtŏp brơi sang anŏ bĕ, ană bă ƀing ta nao jơnum. Pơtă anai mrô sa sa čô. Ñu pơtŏp ană ñu 2 thŭn 3 thŭn rai jơnum iâu laĭ 4 mông mơguah. Truh anai ñu dŏ mă ai ñu 10 thŭn laih, ñu dŏ rai jơnum iâu laĭ mơguah 4 mông mơguah. Samơ̆ amăng plei Breng ta, amĭ ama ƀu dưi nao mơjơnum iâu laĭ mơ̆n, mơnai ană ñu nao iâu laĭ 4 mông gih pơmĭn hiư̆m pă. Lu tha sang yang ană ƀu dưi truh mơ̆n. Ƀing djru djă bruă pôl đah rơkơi đah kơmơi hlăk ai kar kaĭ mơ̆n, ană ƀu dưi truh mơ̆n. Khua hlăk ai ƀu dưi truh mơ̆n. Samơ̆ sa čô čơđai 10 thŭn rai iâu laĭ 4 mông, amĭ ñu hlăk čơđai ƀă ba truh pơ ñu prŏng bat pô ñu. Hiam biă mă yơh. Pơhrăm brơi hơget? Pơhrăm brơi ƀing thâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Dŏ mơ̆ng sang kơkuh pơpŭ, biă pơ rơngiao kơkuh pơpŭ. Ngă tui tơlơi kiăng. Tal klâo, tal pă. Tơlơi yôm kiăng kơ pơhrăm. Abih bang. Sa, kiăng kơ abih bang gưt asăp kơ Yêsu pơtă. Abih bang tơlơi dưi amăng adai, amăng lŏn tơnah hmâo jao brơi kơ kâo, nao bĕ ƀing gih, pơjing abih bang mơnuih mơnam jing ding kơna kâo. Ngă baptem anăn Ama, Ană, Bơngăt Hiam. Anŭn jing tơlơi pơhrăm brơi abih bang kiăng kơ nao ră ruai tơlơi pơhiam. Abih bang mơnuih dưi hmư̆, abih bang mơnuih dưi đaŏ. Tơlơi yôm mơnuih dua dơ̆ng. Kiăng kơ abih bang mơnuih gưt asăp Ơi Adai pơtă. Hiư̆m pă, lăn jơnum phŭn ƀing ta hmâo laih. Kiăng kơ ƀing ta nao pơhrăm dôm tơlơi Ơi Adai pơtă ƀing ta. Klâo dơ̆ng tơlơi tŭ yua mơ̆ng tơlơi pơhrăm anai. Djă pioh tơlơi pơhiăp ƀing ta. Hlơi pô nao pơhrăm arăng, hlơi pô nao ră ruai, anăm huĭ ôh, gleh tơnap, ngă sat, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Klah čun glaĭ, ƀing ta hrăm hmâo pă mơta. Sa, ƀing hlơi nao pơhrăm arăng, abih bang ƀing đaŏ. Sĭt, mĭn hmâo Yang Hiam laih, dưi pơhrăm brơi pơkŏn sơrĭt. Ih thâo sa, ih hrăm sa, ih thâo dua, hrăm dua, ih thâo klâo, hrăm klâo. Ih đaŏ hiư̆m pă, ih hrăm brơi ñu anŭn. Ih thâo hrơi Noel, pơhrăm Noel, ih thâo Yêsu hơdip glaĭ, pơhrăm brơi Yêsu hơdip glaĭ. Pơhrăm brơi ƀing hlơi? Hrăm brơi kơ abih bang, kơ sang anŏ kơnung djuai kơ čiâo ƀing ta. Hrăm tơlơi hơget? Hrăm brơi đŏk pơhiăp Ơi Adai. Hrăm brơi thâo iâu laĭ, hrăm brơi nao jơnum, hrăm brơi kơkuh pơpŭ, hrăm brơi thâo pơyơr. Tơlơi tŭ yua kơ abih bang ƀing ta hrăm. Ơi Adai brơi ƀing ta ngă brơi mơnuih gưt asăp Ơi Adai. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng, čang mơ̆ iâu laĭ. Ta sem glaĭ. Ƀing ta pơhrăm brơi ană bă ƀing ta laih kah. Mathiơ črăn 22, lăn 37, 38. Brơi ih khăp kơ Ơi Adai ih abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih tơlơi kơtang ih. Anŭn jing tơlơi juăt mơnuih sa yom hloh. Tơlơi juăt mơnuih dua yom kar kaĭ mơ̆n, khăp bĕ kơ mơnuih jum dar ih kar pô. Ih brơi ană ih thâo klŏng laih kah. Pô ih dơr kah. Anai yơh tơlơi Môis pơtă brơi kơ ƀing Israel. Khăp Ơi Adai abih pran jua laih kah. Abih bơngăt, abih tơlơi pơmĭn laih kah, abih tơlơi kơtang laih kah. Ƀôdah ih khăp kơ prăk abih pran jua tơlơi pơmĭn bơngăt. Ih khăp kơ lŏn adai tơlơi tơnah anai abih pran jua tơlơi pơmĭn bơngăt. Ih ƀu khăp Ơi Adai yơh mơ̆n. Ih khăp yơh kơ Ơi Adai, samơ̆ ih khăp bĕ kơ amĭ ama adơi ayŏng ih, abih pran jua tơlơi pơmĭn bơngăt laih kah. Anŭn jing tơlơi pơtă anai kiăng pơhrăm brơi kơ abih bang mơnuih djă pioh tơlơi Ơi Adai ƀuăn. Rĭm čô ƀing ta kŭp akŏ hrŏm anăp Ơi Adai, iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Hiam, mĭn mĭn Ih hmâo hrăm kơmơi. Rĭm čô gơmơi hrăm laih, kiăng kơ pơhrăm brơi kơ abih bang mơnuih. Đaŏ, ƀu đaŏ, tu, tang, đaŏ phrâo, đaŏ sô, kiăng gơmơi pơhrăm brơi. Hrăm brơi hơget gơmơi hmâo, hrăm hơget tơlơi gơmơi thâo, lu ƀôdah ƀiă. Ơ Ama, ană Jrai ƀai gơmơi mơ̆ng ơi yă đưm dih. Gơmơi ƀu hmâo hrăm hră lu ôh, ƀu hrăm anih prŏng ôh. Samơ̆ hơget gơmơi thâo, pơtô ană bă gơmơi gah kơ sa đeh. Ñu thâo seng să ană ƀai. Ñu thâo sŏ ia, thâo tăp dai, thâo mă rŏk mă djuh, thâo jĕ bruă ngă hma, jing amĭ ama jing nai pơhrăm laih. Ră anai ơ Ama, gơmơi đaŏ sĭt, gơmơi mĭn Ơi Adai jing sĭt, gơmơi mĭn Yang Bơngăt Hiam jing sĭt. Ơ Ama, hơget gơmơi đaŏ laih, gơmơi pioh glaĭ ană gơmơi, gơmơi pơtô glaĭ čô gơmơi. Ơ Ama, Ih mă bruă pơrâo ƀing jing amĭ jing ama. Lu pơtô brơi kơ tơlơi hrăm thâo tơlơi rơgơi lŏn tơnah, samơ̆ ƀu hrăm brơi ôh gah tơlơi đaŏ. Tơguan kơ nai pơhrăm amăng sang hră, ƀu hmâo mơnuih ôh. Ƀing jing amĭ ama, ih pơtrŭt bĕ, kiăng pơhrăm ană bă, pluh tơlơi juăt, đŏk plih nao rai, hrăm kơ tơlơi phung djru đaŏ. Ơ Khua Yang, kơnang Yang Hiam Ih brơi amĭ ama pơhrăm kơ ană bă jơlan phŭn pơhiăp Ih. Rơkâo Ih djru ƀing amai hrăm brơi adơi. Ƀing neh wa hrăm brơi amôn. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Lu wơ̆t ƀing gơmơi hrăm mă pô ƀing pô đôč. Ƀu kiăng pơtô brơi pơkŏn, ƀu kiăng hrăm pơkŏn ôh. Tăp năng ƀing gơmơi jing ding kơna, ană bă ƀu thâo iâu laĭ ôh. Ƀing tha sang yang, ană bă ñu ƀu thâo iâu laĭ ôh. Ƀing đaŏ sui 10 thŭn, 20 thŭn laih, ană čô ñu ka thâo iâu laĭ ôh. Yua kơ gơmơi ƀu pơtŏp brơi kơ ñu tơlơi iâu laĭ. Ñu ƀu hmâo đŏk hră pơhiăp ôh. Yua kơ amĭ ama ƀu pơtŏp brơi ană bă hrăm đŏk pơhiăp Ơi Adai. Ơ Yêsu, rơkâo Ih pơrâo prŏng pran jua kâo rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi hlâo đŏk hră pơhiăp Ih. Kiăng gơmơi thâo pô pơkŏn đŏk pơhiăp Ih. Ơ Yêsu hơi, brơi gơmơi đŏk jơlan phŭn, kiăng ană gơmơi đŏk jơlan phŭn. Tơdah gơmơi iâu laĭ, pơtô ană gơmơi iâu laĭ. Tơdah gơmơi thâo Yêsu, pơtô ană thâo Yêsu mơ̆n. Tơdah gơmơi thâo Yang Hiam, brơi pơtô ană thâo Yang Hiam mơ̆n. Tơdah gơmơi thâo tơlơi Israel, lịch sử Israel, gơmơi pơtô ană bă gơmơi thâo tơlơi Israel mơ̆n. Ơ Khua Yang, Abraham ñu pơtô kơ Isak. Isak ñu pơhrăm brơi kơ Yakôb, Êsau. Yakôb pơhrăm brơi kơ Yôsep hăng 12 kơnung djuai ñu. Ơ Khua Yang ah, gơmơi kơƀah biă mă tơlơi pơhrăm. Gơmơi kiăng arăng tơguan, arăng pơhrăm brơi. Samơ̆ ơ Ama ah, ană bă dŏ hrŏm gơmơi. Kơnung djuai amĭ ama gơmơi dŏ hrŏm gơmơi. Gơmơi ƀu pơhrăm brơi kơ ñu, hiư̆m ñu thâo mă pô ñu. Rơkâo Ih râo tŭ rĭm pran jua gơmơi bĕ. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, ơ Ama ah, ƀing jing amĭ jing ama pơhrăm brơi ană bă, hrăm brơi gơyut gơyâo, hrăm brơi mơnuih jum dar, hrăm brơi kơ đaŏ. Ơ Yêsu hơi, Yua hơget ană bă ƀu čiu liu. Ană ƀu tơnă ƀu tui gưt. Yua kơ ñu ƀu djă pioh ôh boh pơhiăp. Mathiơ črăn 22 lăn 37. Khăp kơ Ơi Adai abih pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt, abih kơtang. Khăp bĕ jum dar kar pô. Ñu ƀu djă pioh ôh tơlơi pơhiăp anŭn, ñu djă tơlơi đaŏ ƀu kơjăp ôh. Ơ Yêsu hơi pap kơ ta. Abraham djă tơlơi ƀuăn. Yua anŭn ñu lui amĭ ama, lui pưk sang, lui plơi pla, lui kơ kyâo ñu. Nao pơ anih Ih jao brơi ñu djă tơlơi Ih ƀuăn. Yua Ih tuh tơlơi mơyun hiam kơ Abraham hăng abih bang Israel. Ră anai tơdah gơmơi djă tơlơi Ih ƀuăn, ană bă gơmơi djă tơlơi ƀuăn, kơnung djuai gơmơi djă tơlơi ƀuăn. Gơmơi ƀu dưi ôh tơlơi đaŏ. Gơmơi ƀu rơngiă ôh tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, Ih rơ̆u tuh pran jua gơmơi laih. Gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă ră čô lơ̆m. Ƀing ta bơni Ơi Adai amăng tơlơi hmư̆ boh pơhiăp, ƀing ta hmâo hmư̆ giŏng laih, tŏ tui hơdră mông anai ƀing ta či dơ̆ng nao kơ phet ƀơ̆ng pơkŏp hiam klă. Sa blan sa wơ̆t ƀing ta hơdơr kơ drah Khua Yang Yêsu. Ta lŏk mơ̆ng tơlơi adoh mrô 100. Ƀing ta čih tơlơi adoh tơ anai ta nao kơ phet ƀơ̆ng pơgop hiam klă, jao kơ ding kơna Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing tha sang rai djru bruă pơ anai. Rŏk ƀing ta amăng hră pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo čih pơtă brơi kơ tơlơi pơgop ten, kiăng kơ ƀing ta hơdơr kơ anai jing sa tơlơi pơtă yom pơphan biă mă. Yêsu pô ñu ngă pơgop ten. Anŭn kơ ñu hmâo pơthâo brơi kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă rơkai kơ mơ̆n. Yua kơ anŭn yơh, hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih mơñum čŏk Khua Yang hăng pran jua ƀu lăp, ñu anŭn soh hăng drơi jăn laih anŭn drah Khua Yang. Hlơi pô ƀu lăp, hlơi pô ngă soh mă pơdŏp hĭ ƀu kơhma̱l, tơl soh lăp khăt mă ƀu tŭ ư khăt ôh, anŭn jing ñu anŭn kăn lăp ôh. Hlơi pô phaih ñu kơhma̱l laih, ñu plih laih, ñu lui laih, tơlơi soh anŭn jing ñu lăp yơh. Tui anŭn brơi rĭm čô sem lăng pran jua ñu hlâo. Anŭn yơh tơdah ñu dưi ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih mơñum čŏk, ta sem glaĭ pran jua ƀing ta pô hlâo. Ta đaŏ Yêsu bĕ. Hlơi pô ka đaŏ Yêsu ôh, mă ƀơ̆ng gŏm ten Ơi Adai phat kơđi. Yua anŭn hlơi pô ƀơ̆ng laih mơñum ƀu thâo krăn drơi jăn Khua Yang Yêsu ôh, tơlơi ñu ƀơ̆ng anŭn tơlơi phat kơđi ñu pô. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh kơ Yêsu Ơi Adai, mă ta ƀơ̆ng gŏm ten Ơi Adai phat kơđi. Yua kơ anŭn hmâo lu amăng ƀing gih ruă duăm du laih anŭn djai mơ̆n. Tơdah ƀing ta thâo sem lăng pran jua ƀing ta hlâo, ƀing ta či ƀu truh tơlơi Ơi Adai phat kơđi ôh. Samơ̆ Khua Yang či phat kơđi laih anŭn phat ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta či klaih tơlơi iâu đĭ hrŏm hơbĭt hăng lŏn tơnah. Pơ anăp adih Ơi Adai či phat kơđi abih bang mơnuih tơnah. Samơ̆ tơdah ta ngă tơlơi soh, Ơi Adai phat kơđi ta ră anai. Ta kơhma̱l hĭ, ta ƀu hmâo truh phat kơđi tah. Tơdah ngă tơlơi soh hăng tơlơi gơ̆m ƀu hmâo kơhma̱l ôh, tơdơi adih Ơi Adai či phat kơđi lŏn tơnah wơ̆t ta pô mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng sem kơ pran jua ƀing ta. Ta sem hơget tơlơi soh ƀing ta hmâo tơlơi ngă laih, rơkâo Ơi Adai pap brơi, laih anŭn kơnang kơ Ơi Adai drah Yêsu lŏm laih hĭ, laih rĭm čô ƀing ta pơplih kơhma̱l tơlơi soh, ƀu ngă soh dơ̆ng tah, laih anŭn ta dưi ƀơ̆ng gŏm ten anai tui rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama anăm hiam, kâo jing mơnuih soh ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ih. Tơlơi pơhiăp kâo ka hiam, pơmĭn kâo ka djơ̆, bruă kâo ngă ka geh tŭl ôh, Ih pap kâo đa. Kơnang drah Ih Yêsu djai kơyâo bơrkal lŏm lui tơlơi soh kâo đa. Ơ Ama hơi, kâo kiăng ngă hiam nanao đôč, samơ̆ tơlơi ngă hiam ƀu năm ôh, jing hmâo tơlơi tui wơ̆t. Yua čang rơmang kơ tơlơi pap Ih pha brơi, ră anai ƀing đaŏ Ih rơkơi mơ̆n. Lu mơnuih ngă tơlơi soh hơgŏm pha phara. Ơ Ama, Ih rơ̆u tŭ ƀing rĭm čô gơmơi mông anai găl kơ gơmơi khŏm kơhma̱l. Ƀuăn ƀơi anăp Ih lui hĭ ngă soh. Ƀu kiăng ngă soh tah, hlơi mơñum pai, ƀu mơñum pai, hlơi djŭp hŏt, ƀu djŭp hŏt, hlơi pô ngă yang prăng tap ngă, ƀu nao pơjâo mơnăn ƀu lui abih. Laih hlơi pô klĕ dăp, ƀu klĕ tah, hlơi pơyô pơdê, ƀu pơyô pơdê tah. Hlơi alah tơlơi jơnum ƀu alah tah. Rĭm čô gơmơi hlơi pô ƀlŏr, ƀu ƀlŏr tah. Ih tŭ tơlơi hiam rĭm čô ƀing thâo plih laih. Mơ̆ng anai pơ anăp gơmơi đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ tui yŏk, tui amĭ ama phung ngă djuai ôh. Đaŏ sĭt kơ Ih. Đaŏ mĭn kơ Abraham hmâo djă laih tơlơi ƀuăn anŭn jing tơlơi đaŏ. Đaŏ lĕ djă pioh pơhiăp Ih amăng pran jua, ngă tui pơhiăp Ih, anŭn jing tơlơi đaŏ. Jing dưi ƀơ̆ng gŏp ten yơh, samơ̆ lu mơnuih đaŏ ƀu djă pioh pơhiăp Ih ôh, đaŏ tui amĭ tui ama anai adih. Ñu ƀơ̆ng gŏp ten anŭn jing tơlơi phat kơđi, Ih pơplih pran jua rĭm čô gơmơi bĕ. Gơmơi bơni Ih, gơmơi jao abih hơdră Ih laĭ anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ abih bang ta tơbiă. Yêsu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih ƀing gih, ngă tui anai kiăng hơdơr kơ Kâo. Kâo jao kơ ƀing kơnang djru hơbĭt. Ta adoh mrô 52. Yua kơ Ih kâo yơh Hmâo mơ̆n hlơi tơwơl ka mă ôh yơr tơngan kiăng ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Yêsu mă ƀañ tơpŭng Ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr Ñu rơkâo abih pơtăng ƀơ̆ng. Abih bang dŏ be̱r. Ta pŏk Tơlơi Adoh mrô 53. Tơdah 53 ka giŏng bruă ôh, ta adoh tŭ 54, tŏ tui dơ̆ng. Lăng bĕ Khua Yang dŏ kơtrah laih. ka mă ôh, ñu yơr ngăn kiăng hmâo mơnuih ba nao. Hlơi ka mă ôh yơr ngăn glông ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai pơkiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu kâo pơhiăp tui ñu. Ƀing ta iâu laĭ hrŏm: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lăn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta dŏ anŭn. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam anŭn, ñu hmâo mơ̆ tơlơi pơtă brơi. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Ƀing ta hmâo hrăm laih. Ơi Adai pơtă pơtăn ƀing ta, kiăng ƀing ta nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Hmâo mơ̆n anih ataih hloh ta ƀu dưi nao ôh, sa pơgop bĭt dram gơnam prăk kăk ƀing ta, djru brơi kơ ƀing nao ataih. Kơnang rĭm čô ƀing ta pơdah mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, brơi arăng thâo krăn Yang Yêsu. Ta ƀu thâo nai pơhrăm lu ôh. Sa hrăm laih, pơhrăm brơi kơ ƀing ta nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Brơi kơ pơkŏn dưi hmư̆, hơget ta hmâo đaŏ laih, hơget Ơi Adai hmâo plih ƀing ta laih. Rơkâo Ơi Adai dŏ bĭt tŭl hiam rĭm dua jao lĕ pơlăng. Mông anai jing ta tŏ tui hơdră tơlơi kiăng kơ pơyơr djru kơ bruă đĭ hyu ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Kâo kơ pă čô, ya năm čô, ayŏng adơi ta hmâo anăn ta đĭ rai. Kâo kơ Ama Teo, Ama Lưng, ơi Nik, Ama Bích, Ơi Latis, ơi Bảo, ƀing hmâo anăn ta đĭ rai. Ta sang Ơi Adai ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 210. Hyu pơtô tơlơi phrâo hiam, nao bĕ ră ruai. Ră ruai tơlơi phrâo hiam tơlơi pap. Ƀing ta pioh mông iâu laĭ, pioh đĭ gơnam, kâo kơ Ama Ngŏk đĭ rai, kâo kơnơ̆ng anai pioh mông iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, guah anai gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Ih jing Ơi Adai Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao, Pô hmâo tơlơi dưi amăng adai ƀơi lŏn tơnah. Ih hrih pơjing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng adai ƀơi lŏn, amăng anŭn hmâo ană mơnuih ƀing gơmơi. Khua Yang Ơi Adai, Ih pơjing gơmơi găn mơ̆ng tơlơi ƀu gưt asăp ôh, gơmơi jing mơnuih soh. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp pap Ih Khua Yang, anŭn dih ră anai nanao hlŏng lar ƀu thâo klih ôh. Tơl Ih djai ƀơi kơyâo bơrkal, drơi jăn Ih pơčah, drah Ih ƀlĕ. Ih blơi mă gơmơi, ră anai gơmơi jing mơnuih lŏm kơ Ih laih. Ih yap gơmơi jing ană bă Ih. Guah anai gơmơi rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih jing Ơi Adai gơmơi. Hơdră tal sa, ơ Khua Yang, amăng tơlơi jơnum ƀing gơmơi, găn mơ̆ng tơlơi adoh, tơlơi boh pơhiăp Ih hmâo djru ƀing gơmơi hmâo giŏng laih. Hơdră tal dua dơ̆ng jing tơlơi pơgop tong ten amăng sa blan sa wơ̆t, gơmơi či hơdơr glaĭ Ih tuh drah čah asar ƀơi kơyâo bơrkal. Mông anai ơ Khua Yang, gơmơi hmâo ƀơ̆ng laih ƀañ pŭng, mơñum laih kơčŏk, Khua Yang, găn mơ̆ng tơlơi tă tăn Ih. Ih pơtă đĭ ding kơna đưm dih ơ Khua Yang, hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk laih kiăng ră ruai anăn Ih tŏ či rai dơ̆ng. Guah anai găn mơ̆ng tơlơi gưt asăp Khua Yang Ơi Adai. Ih yua kơ tơkrah ƀing thâo yang yang hmâo năm čô, hmâo ñă kơdŭng ƀơi ƀing đaŏ Ih. Ƀing đaŏ Ih hmâo pran jua khăp kơ Ih, hmâo blĕ laih dram gơnam gơñu hmâo ƀơi kơdŭng anŭn. Kiăng pơdah hrŏm hơbĭt ơ Khua Yang amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Khua Yang, gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak, guah anai kâo gŭ dơ̆ng pơyơr đĭ gơnam gơmơi pơyơr anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih ơ Khua Yang. Kơnang Ih pô tŭ yua pha brơi mơ̆n ƀing tha sang yang amăng sang Adai ƀing gơmơi thâo yua gơnam anŭn. Bơni kơ ñu ơ Khua Yang amăng pô git gai amăng hơdră ră ruai tơlơi phrâo hiam anŭn kiăng ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo. Yua gơnam anai ơ Khua Yang kiăng pơblang yua tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih. Kiăng kơ gơnam gơmơi pơyơr anai ñu ƀu rơngiă đôč đač kơ gơmơi ôh. Kiăng kơ ba glaĭ lu mơnuih thâo krăn anăn Ih, đaŏ kơ Ih, dưi kơkuh pơpŭ Ih ơ Khua Yang. Ayŏng adơi Ih hmâo, ƀing đaŏ Ih hmâo blĕ laih ƀơi kơdŭng anai. Gơmơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă amăng sang anŏ ƀing gơmơi ơ Khua Yang, rơkâo mơ̆n pha brơi tơlơi asar gơmơi sum čut ao buh, bơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kiăng dưi djŏp rĭm hrơi. Amăng anŭn ơ Khua Yang, amăng tơlơi hơdip gơmơi ơ Khua Yang kiăng gơmơi hmâo tơlơi hơdip hiam klă. Yua gơmơi hơdip ră anai, tơkrah plơi pla ƀing gơmơi hmâo ƀing mơnuih ñu aka đaŏ ôh. Ƀôdah ƀing mơnuih ñu đaŏ kơ yao, ƀing mơnuih ñu đaŏ kơ klah. Khua Yang Ơi Adai kiăng gơmơi mơ̆n hmâo tơlơi hơdip hiam. Amăng ƀơ̆ng jơlah ƀing gơmơi, bruă ngă ƀing gơmơi, kơnuih ƀing gơmơi, kiăng arăng ƀuh Ih dŏ ƀing gơmơi ơ Khua Yang, yua kơ ƀing gơmơi Ih laĭ hrup apui kơđen. Kiăng gơmơi thâo pơčrang amăng tơlơi kơnăm, kiăng ƀing mơnuih dŏ ƀơi kơnăm anŭn ƀuh tơlơi bơngač Ih ơ Khua Yang. Guah anai kâo gŭ dơ̆ng hiăp hrŏm hơbĭt hăng Ih, pơyơr đĭ gơnam gơmơi hmâo pơyơr anai ơ Khua Yang, Ih pô tŭ yua. Kâo jưh hơdră mơ̆ng tơlơi rơkâo iâu laĭ mông anai, anăn Ih pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hơdră tơlơi pơjơnum mơguah anai ñu abih tui anai. Kâo sang Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh mơyŭn. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Pha brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mĭn, tơlơi mơyun hiam rĭm ƀing jing amĭ, jing ama, jing ơi yă. Abih bang ƀing đaŏ Ih thâo pơtô pơhrăm brơi kơ tơlơi đaŏ gơmơi. Mơ̆n thâo krăn Ih jing Yang Yêsu Krist, Yang Hiam trŭn rai bŏ blai pran jua rĭm čô gơmơi khĭn pơhaih ră ruai pơhrăm brơi kơ rĭm čô amăng sang anŏ kơnung djuai dơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni abih bang ƀing ta glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ră anai